the whip, whip the strap. When I was a bat, I never knew at the time that being bad would lead to crime. Now she gave me couple and I stay off the trouble. And now I understand, she said, son, you gotta keep a head. Promise always give respect to the other man. Oso mai kokogu kuʻu i lalo lou pulou Faʻalu i se pulou ea i luga au le pugou Faasasao one road ke fia malaga e i fea le kaʻavale i lavea taxi driver sa o mea. Sua malie le gutu ae oona i le manava Leai ma nisi liva na o pepa i le taga E pei mea lololo e puta ai o le manava Pepeti o taliga ae papagi ona lima. Te fiu e loto leaga i le tuai so fale apa Toaga e galue ia te leso ma umaga Talia fautuaga e alolofa i tagata Ae aua e te soso fika na tiapolo. Yeah. Ready? The Wi-Fi. Wala sa ko. Charlie. Yo, it's lunchtime here. It's another one. Napasalia. Mo o pimo. Ura fai aku angaka. Listen. Ai mai lo ka ma, ai mai lo kina, aua le so o ai, o o bolo se la, le ai se ko le ni le mo, oi ki fa mama lo toto, ai o ke le ko le ai, kasi ala o ka lai fai o so, o so, o so le mea e le faasa. O so, o so, o so le mea e le faasa. Fai mai lo u brother, fai mai lo u sister, e kuku ia lo u ingu ia, ua kau kau lo mangapa, lea fo'i kuko a fo'i mai, i la uka o konga sa fai, ae o ke le popole ai, kasi ala o ka lai fai, o so, o so, o so le mea e le faasa. O so, o so, o so le mea e le faasa. O so le mea e le faasa. O so le mea a fai e le kiga. Pule lākou i o lakou kālā. Pau o le mea aua ne i maua. Ia maua o le fiafia. Aua ne i faagoagoa. Aua la ke popole i ai. E ke iloa lava le kala e fai. O so, o so, o so le mea e le faasa. O so, o so, o so le mea e le faasa. Fai mai o le rasta, au tua mai pasta, aua o ke Facebook isi, e fai lo'u toalua, o la'u amio makala, ua iloa uma e Samoa, ae o ke le popole ai, kasi ala o ka lai fai, o so, o so, o so le mea e le faasa. O so, o so, o so le mea e le faasa. Na u oe, na u oe mo. na o e lau pele. Na o ua lolima i le po ua mua e le mafai na galo, e le mafai na galo. Na o vaai ia oe o foliga o le mafai o tosina o e le mafai na galo. E fiafia foi le agaga toe faatalofa atu lenei vaega o le afiafi i le paia maualuga o si o tatou atunuu. Malo le soifua manuia, malo foi le lagi mama i lenei foi vaega o le afiafi. O lea foi ua tatou see mai le taimi o le tatou polokalame pei ona masani ai afiafi aso taitasi, Drive Time Show. Ia po o le faafiafiaga mo le manava galuega aua lava le tautuaina o le tatou atunuu e le feagai foi ma faamaeaina foi ia tiute ma galuega o lenei foi aso Faraile. Aso mulimuli foi lenei o tiute ma galuega o lenei vaiaso, malo le galulue. Ia i le atunuu na feagai ma galuega. Le aso Faraile lenei, le aso lona 14 o le masina Setema 2018. Faamalo i le atunuu i lana folauga i lenei foi tausaga. O lea ua tatou pasi ma le afa o le tausaga. Feel right about the earth. Ia lelei. Tatou polokalame masani, ia, o faafiafiaga lava mo le manava galuega. Le atunuu mai o mafuta mai totonu o maota ma laoa. O le atunuu foi e tau faamaea galuega o lenei aso Faraile. Le gata lea, o le atunuu o lea ua tapena i gasesega o le afiafi. O le tau foi o lea ua mafuta mai luga o le ala, fautuaga masani o le tatou polokalame. Faifai malie lou sa, saogalemu i lou faautauta. Ia ae milo moa ai oe i lou soona sawasawa. Ia, a o le amatalia se tautua momoli le momoli le agaga o le faafetai. Ia, i le afioga foi Amalele Mr. Gago, ia, ma le kamalo kilele o Big E brother, Lucia Eric Newbilly. Lea foi ua toai taunuu i totonu o lau fanua o Aotearoa nei. Fiolai. Faatalofa atu ai ia, le tatou polokalame i lenei vaega na afiafi i le vasega o tamā ma tinā matua mafuta mai totonu o maota ma laoa o latou tapuaia le alofaiva o le atunuu tiute foi ma galuega e ona feagai ai i lenei foi aso. E faaolaina suiga faafeagaiga ma o latou faletua. Afioga i Patele ma Tamaitai Sa. E so o se fatafaitaulaga ia i totonu o lenei a itu e fa o lenei lalolagi. Maua mai le tatou faasalalauga i lenei afiafi. Faatalofa atu lau polokalame. Talofa, talofa, talofa. Ia ona ou see mai ai lea, aua foi le faatalofa i le tatou atunuu lea ua sagai mai. Ia, mafuta mai le tatou polokalame ia, i lenei afiafi. E le gata o le atunuu mafuta mai luga o le tatou YouTube, i luga o le tatou Simple Radio, ia, e le gata i le i luga lava o le tatou Facebook Live. Aua foi se toatele o le atunuu foi lea e fia maimoa i le tagata le i le tagata le kiuke. Faatalofa atu ai ia, i sau sa tipong fai lauga, malo le soifua manuia, molo matafeo, malo le galulue lenei aso. Faatalofa atu faafia tamalii temi afio laia, soifua manuia. Faavae o Loapu, ia, talofa, talofa lava. Vina Tuimalo, malo le onosai i tiute ma galuega o lenei aso. Maina fai ai, faamalo atu. Talofa ia Princess Lia, Faasavalu, ia, malo lava le onosai. Tuva iti keni lea ua nai. Soifua manuia lau afioga. Monty Finauga faatalofa atu uso. Siniva Taifalasu'a, James Sutufi, Saitfi, Fio Laisi. Kau ma pe ma ku ma le lau lau. Mo le nga mo le mo le mo le la ma. Ai ora nga. Ave nga nga ono. Ia, soifua manuia. Naua. Naua. Fano lua talofa. Josefina, Josefina Tevaga. Ngati le tamai a Tevaga vai lua mafuta mai a le au vaa. I totonu o le atunuu faafetai le mafuta mai. Ia, lele, ka mai ke kiau chi, must chi. Si vaiga walesi, faafetai ai ma le. Le nofo malaga lelei o le tatou Tausilelangi, o le ua toai fanua le auuso. E pei ona fuafua mai le faigamalaga mai le taeao. O lea ua i lau fanua o Aotearoa. Ai sanko. Le whaakare aku oe whamolemole. O le whaakare aku oe. Miriama Evangelia whaatalofa atu le afiafi. Malo le leo fale. Pea na ufai atu. E kusa le mea lea leo fale ma le leo mamoe. Kusa ngā ke le leo mamoe. Le leo ia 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 mea fale. Pea ngata le ko kipo ki wila ke ua. E ui la a koa ia. Ngā. Whaatalofa atu ia Paul Sakaio. Malo le soifua manuia. Pick it brother. Ua tapena atu tama KFC a. Ia lelei, sosoa lala. Faafetai se uso ia Siva Venga Walesi. E oo mai se kufaga luau pe a. Faamolemole. Faakali atu a. Tuunoa, faatalofa atu mafuta mai Brisbane Ausetalia. Malo le galulue. Alo foi le onosai tiute o lenei vaiaso. Lea ua uma. Uma. Taimi le wate le 20 minute o le tala o le itula e 5. E kai mea la koe ku faasoa. Waku a. Si magaia ia o le mea e magaia ia foi atu le faafofoga le atunuu. Magaia ia e valaau mai totonu. Ka kalagoa ai foi la ia mea kupu. Le gata lea o se mea malie foi lea e vaai ai lenei vaiaso. Se faasoa mai aua le mea nei so le fai atu a ka pokala. E ke le mea fai atu a le faasoa. Ai koe ki ngā inga ka ika koe kali la ka faasoa. Faatalofa atu Safine a Mamose, ia lelei, lelei. Mai sa. Roof Stars. Ia, ka mai kiki o Superman, Joseph Afa. Mai ngā lue, brother. Bestie Master, Mata Celestina Tupuola. Mautinoa lea te luga o le auala, faapea o lea ua e maua mai o tatou polokalame lenei afiafi. Fautuaga masani. Faifai malie lou sa. faasoasoa mai ai foi la ma lelei ia. Ia Josa Fiui, ia faatalofa atu, malo le galulue. Malo foi le leo fale lenei aso. Pe a faapea o lena e tele i tau lenei aso. Sole, ai loa Afelika ka po mea ni ua fai. Uli fakausi o na koe poe. Tua fale nua faatalofa atu, lau polokalame, malo le soifua manuia. E leai se taxi stand. Malo foi le lagi mama. Tele o le malaria le isi. Ionga mahaina take it easy. Me ia ngai te eli mai le God must be grace. Tape mai tapu. Se lafu sa usia Willy Sagote, mafuta mai mai aiga na ai Utah America, oka. Mangingo le tatou polokalame Utah. Faafetai tele uso le mafuta mai. Ia lenei, lau kama Jules, ia ngai mafuta mai nai Melbourne, Ausetalia. Ia faafetai atu foi le atunuu le vea pea le tautua lenei Samoa Radio Tala Ave. O lau TV tele lasi. E fai mau paaga faafofoga foi lenei so o se, so o se taimi lava o le aso. Aua pei o le mea lena lea e taumafai ai le tatou polokalame alii. Foi lea e faafiafia atu le atunuu. Ia po o le a lava se matou vaivai i tulaga i galuega o le aso. Ia taumafai lava foi le vaai alofa atu foi le le atunuu. E mananao lava foi le ia aua ne i misi le tatou polokalame. Ae o lena. Taimi le watia le ua toe 16 minute. E ona tale o le itula e 5. Faaauauina tatou musika. Ia, e pei ona i ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, e le faaaogaina foi o tatou kamupani e pei ona lagosua ma le tatou polokalame. Fai auina atu le tatou polokalame i lea aso ma lea aso. Aua lava le lagolago mai o le tatou Motor Kit Cars nai Penrose. Ia, e le gata i lea o le tatou Manukau Nissan. Aso faatuga mai le uso a Moto Tasi Asuao, lea ua mafai ona toe teuteuina le uso a Sam Atoa. Ia, aua lava le lelei atoatoa le faafofoga o le tatou atunuu. Talofa atu uso a Kingsley, malo le galulue, malo foi le kukū lenei aso. Ua moki ua kaka maua le kukū. Liu Anisa faatalofa atu. Thank you. agent na mai ia matou tasi a Suaʻau. Ia lea na toe teuteuina ma toe tuufaatasia e ma i nai mea fou foi ia a nai isi mea faili fou lea ua tuufaatasia e le uso ia Sam Atoa. Lea la ua outou faafofoga mai pei foi lea ua sui a pei ua sui lona taga. Ae o le faatuga o le pese o le pese a le uso ia matou tasi a Suaʻau. Ia lea na toe faaaulelei atili e le uso ia Sam Atoa ia aua le faafofoga o le tatou atunuu. Faamalo atu i le atunuu lea ua tapena atu mo galuega o le po ananei. Ia e taua alu e foi le ke mafuka mai a e te mafuta mai ma e maua ai foi ia se fiafiaga foi lenei i lou tapena atu i galuega o le po. Aua o le mea moni ai o le e tatau lava ona i ai se e pei e pei lava o le toatele o le atunuu e fiafia le musika a e fiafia latou i le musika foi lea e tulei ai tiute ma feau ia ma galuega foi ia o le ala tapena atu ai mo le po anana. Se faatoga mai le puni alamaa feagaiga o le tausala. Talofa si ou uso ia Joela Kalepo ma le faletua ia Peti mafuta mai i nai mesi a Magele. Malo lava uso le galulue. Malo foi ia le onosai i lenei vaiaso. Mautinoa keke foi le kasigage. He. Ia alofaaga e molimoli mai nai Brisbane Ausetalia mai ia Josephia Ui. Ia molimoli si o latou aiga i nei Aukilani. Molimoli alofaaga i si ona uncle ia Mose, tagata lea o Aunty Mele ma le fanau. Ia o ona tuagane ia Sam Maroi, ia mafuta mai Ottawa ma le tuagane ia Walter. Lelei faafetai tele. Ia le mafuta mai faafetai foi ma alofaaga. Uma loa la le faatuga lenei. O kaamilo atu le ta se pese mo le tuafine lea. Ia o le momoli mai alofaaga i nei ia Aotearoa mo ona aiga o lo o i nei Aukilani. Faafetai tele Tuesday mafuta mai. Manuia tele fuafuaga tau faamaea o lenei afiafi. Ae mafuta mai pea, mafuta mai pea, la taumafai e faafiafia atu oe. Malae fono faatalofa atu lenei afiafi. Ua Tifoti. Malo le soifua manuia. Ia, faatalofa atu tatou polokalame ia mo oe ma le aiga mafuta mai Melbourne. Faafetai foi le atunuu o le ave pea o le tautua lenei o le Samoa Radio Talave. Ia paaga faalogologo i ana polokalame faagasolo i aso taitasi. Everlasting Faamaoni, ia soifua manuia. Malo lava le onosai. Ae ato kamale o le lua mafagafaga. Amakamaka ai foi le afiafi. Faasolosolo atu ai lava lena nei. Fetau ia le oo i le taimi manaia o le eva. Ia ae kingi loa foi ma le oga. Sa se faafiafiaga mai le puni alavaa i lenei afiafi faaigoaina o le feagaiga le tausaga. Minutu e 6 minutu ona tala o le itula e 5. Faagasolo pea le tulaga o le tatou polokalame ia musika tutuluina le tatou atunuu tau faamaea ai foi lenei aso Faraile. Pick it brother featuring Dr. Wrong. Ia toe faamanatu atu ai le atunuu o lea ua i laufanua o Aotearoa nei ia le uso ia Eric Nuvili aka Pick It Brother ia aua lava le faamoemoe e pei ona malaga mai i le atunuu ia tatala ai loa ia foi o lana lipine lona ono ia aua lava le agai i luma o le taleni. O le mea lea e toe faamanatu atu ai le tatou atunuu o alaala ma papaaao i Aukilani nei. Aua ne i e misia lou avanoa ae e te faatalofa ai ma lulu aao ai ma le uso ia Piki ia i le poa taeao. Ia tatalo a le tatou fale faafiafia lena ia a le Tausala Night Club i nai Magele. Manatua e tatalo le tatou faitotoa i le 9 ma agai atu ai le tatou polokalame seia paia le itula e 3 ia i le vaveao o le Aso Sa. Ia, ona faitalia lava lea o le tagata ia, pe lava le sauniga o le Aso Sa, ia pe foi mai loa, ia uma mai loa piki sau loa moe. Ah. Ae tatou see atu i le fatuga lea. Fai mai ia piki, ua matuai soso poa lagoga i lenei vaega o le afiafi. Ina foi lea ona ua vaai atu i le sagisagi fiafia mai o le tatou atunuu, e le tatou polokalame i lenei afiafi. E le iloa po o fea o soso la koe i le isi vaega. Ia, e faamanatu atu foi aua ne i galo le atunuu. Ia, le tatou faatalatalanoaga ma le uso ia King A, le uso ia Albert Tia Tia, ia, ma faalauiloaina o lana lipine lona lua. Lea ua tapena e faalauiloa i se taimi o i luma. Ia, i totonu o Aotearoa nei, lea o le a talamea ai ma Kalaisitete i le vaiaso mulimuli o lenei masina. Ia, ma faaauauina mai i luga o Aukilani nei. Tou silafia foi le atunuu la kana King A le le fatuga foi lea toatele na fiafia i ai le atunuu. Fiafia ai foi i lala. Na ma tago lima lua. I le lima o lou tau alua. Wala ni ngalo tatou faatatalanoaga lena ma le uso ia King A. Ia gata lea i o le tofine foi lo o la vaavaalua i le taumafaiga i o le lipine lona lua lena. Lea o le afea ai foi le tatou alaleo nei. Ia, aua lava le lausilafia o le atunuu tulaga ma faamoemoe, ia o le a oo i ai ia le faalauiloaina o le CD. Tatalofa atu i le tuafine ai Lala Afoa. Ia faatoa uma laalaaga o lenei aso Faraile. Ia, soifua manuia. E le o se kala foi ia e ke soga fai mai ai foi ka ika. Mo le kala e foi lea ua sina ata o le afiafi. Ia ma talofa atu la le uaali'i ia le le ko ia mai ngā. Ua uma loa foi le la polokalame, ia le ua aku pi ki talitali e mai ia. Maua la, maua o ko. Ua ka sau loa sosola ae se i faapea foi se i toatolu atu lenei ka. Pika ke whaawhiwhia e ringi aso whaoriri. Oh. Konnichiwa DJ. Faatalofa atu Asuka Nau lenei afiafi. Malo lo soifua manuia. Malo foi le lagi mama. Malo foi le galulue le vaiaso. Na a le fatuga po o le fiafiaga mai le uso ia Big E Brother. Ia lea ua lea faalauiloa atu ia malogologo atu ia le tatou atunuu. Ia le uso ia Eric Newvili. Pea ona u ta uso taimi uso e le toe tau faailo lenei alo o le atunuu. Ia ua loa foi lana tautua lenei auaunaga i le faasalalau. Ia le gata i lea, o le tulaga i le musika. Lea lava ua manuia ia ma agai mai nei Aotearoa ia aua lava le faalauiloaina ma le agai i luma ma le savalevale i luma ia o le tulaga e pei ona i ai le musika. Toe faamalo atu ai le tatou atunuu lenei afiafi see atu se faatuga lelei mai le Tuala Eteru. Mai le alofaaga se uso ia Joe ma le faletua ia Betty mafuta mai nai Magele lenei afiafi. Faafetai tele le mafuta mai. Ia, toe faamalo atu foi la ia Mata Celestine Tupuola, se ia Monty Finauga. Oscar Nau, ia lelei lava pe faapea o le e sao ia le atunuu le mafuta mai Iapani. Ia faafetai tele lava le mafuta mai. Manuia tele foi ia tulaga o tiute ma galuega e pei ona feagai foi i nai itu o le lalolagi. Faatalofa atu ia Charlie, Faatau Mamate, Mane Soatau. Le malu i lenei afiafi mafuta mai nai Melepone, faafetai tele pale le mafuta mai. Le tele ma galuega tau faamaea o lenei afiafi. Faafetai tele uso Joe, au lelei ia oi. Na kalapeti. Oi ale mea uli Amerika le, o le mea uli Samoa, e matua Amerika o le tamaiti se. Sole o le mea ngā le whai lau tala. Faapea se mea uli Amerika oe sole le mea uli Samoa ma o ia. Pi ia le kama le a usi lou a foi ngane le auala a luga le traffic a e pi pi le musika e anga pe galue mea faapea o le auala. Thank you. Togagae, faatalofa atu lau polokalame lenei afiafi, malo le soifua manuia. Faamaiteru ma le faafiafiaga i lenei afiafi vaa o le tautai ina ua 6 minute o tea le itula e 5 ia a o faagasolo le tulaga o le tatou polokalame i lenei afiafi. E ave lenei taimi o le tatou polokalame e momoli atu ai alofaaga o le tatou polokalame i so Oscar Nao ia ma le aiga lena mafuta mai na Iapani. Ia le maua faamatalaga e 3 i le 4 4 taimi ia e o mafuii e lena foi ia vaiaso ua tuanai. O le mea lea e talosaga ai foi le tatou atunuu, tatou tatalo mo alo ma fanau, e le gata i lea o tama fanau i si o tatou atunuu. Lea o lo o alaala ma papaaao i Iapani, le gata i lea so o se vaega o le lalolagi, ia o lo o feagai ma faafitauli nei o le soifuaga nei. Ia, o le mea lea e faamalo atu ai le tatou polokalame. Ia, ma o lea foi o le a toe tatalo atu ia le tatou polokalame ia mo oe Oscar ia ma le aiga ia aua lava ia le tulaga e pei ona i ai ia faafitauli tutupu i totonu o na atunuu. E tau see la le faatuga lea mai a Mr Gago. Ia lea faapea mai Mr Gago, maimau e a pe ana o se miti. E le o se mea moni. Sa faapitoa le faatuga lenei mo Oscar Nao ia ma le latou aiga mafuta mai na i lenei vaega o le afiafi. Alofa tele atu Oscar. Tatou tumau le tatalo ma tatou faamoemoe i le Atua o pule o mea silisili. Laveai le soifua ma le ola. Grace Lopeti Lui, faatalofa atu. Malo le soifua manuia. Te uso e atafale, malo le galulue uso lenei aso. Faatalofa atu si ou tafine a Sa Lucia. Ia, na mafuta mai Wellington i lenei afiafi. Alofa tele atu sister mo oe ma le aiga. Manuia tele ia le faaiuga o lenei vaiaso i fuafuaga faagasolo ai ma feagai ai. Filiuai mai ava faatalofa atu pana lenei afiafi uso a Samu Iosua ma le mafutaga mafuta mai Hastings lenei vaega o le tatou polokalame. Teki my brother Tafale, taumafai atu i ai ma a nisi o faatumu e pei ona tā faapitoa atu mo le tatou atunuu. Faatalofa atu ia Magana Aleni, malo le soifua. Prince J, yeah, Prince J, Silipa, King A, Singapese. Seki, seki, seki. So flower, liua ki. Faatalofa atu lenei afiafi. Faafetai tele le mafuta mai mo le tatou polokalame. Malayan Siale. Talofa. Sae faapena magele faatalofa atu uso mafuta mai nai faatagaloa le motu tele i Salafai tonu le atunuu. Se uso a TJ Fice, malo le soifua manuia, faatalofa atu le polokalame ia te oe ma le aiga. Mafuta mai nai a Melipone, Ausetalia. Faafetai talofa TJ. Mr. Galo, ia, ma le fatuga lena e faapea, ia, e pe ana o se miti, e le o se mea moni. Ia, le tulaga foi ia mafuii, tele lava, aemaise o le pese lena pei ona sa faapea ona fatuina i le mafuie foi lea na na uso mai lalo i Kelesitete. Ia, lea ua manaia ua aoga foi lea, ua lea toatele o le atunuu lea la la papaao i tua i lenei lalolagi. Ia, o la e fai mai e malulu le mafuie i le latou pito. O le mea lena sa faapitoa atu le fatuga lena, ia, o le tatou atunuu foi lea na mafuta mai, ia, ma manaomia foi le talosaga mai le atunuu, ia, i foi tatalo atu mo latou foi ia pitonuu, ia, e pei ona alaala ma papaau ai, ia, i le lenei foi ia olaga ma le soifuaga. Ia, e pau lava o tofiga ua mafai ona maua e le atunuu, ia, ma agai atu ai ma galulue i totonu o na atunuu, manuia e tele lava, ia, le feagai ma galuega. Alofa tele atu le tatou polokalame mo outou uma lava. Lea o tatou se fatuga mai le Nato Brothers. Ia, e aua foi ia, ia le tulaga o feagai o le atunuu ma galuega tau faamaea i lenei afiafi. Ia le gata i lea o se uso e tafale. Lea faapea ona mafuta mai nei o tala, ia faapea mai e ta atu le pese lena le Nato. Ia, se i taumafai mai i tulaga o faiga, faiga, o le moga le vao. Ia, tafale, le uso ia ti, ma faletua ia sa, ta faapitoa le faatuga lenei mo outou uma lava. Faamalulu atu le faatuga lenei, tali le tatou valaau lea, valaau mai totonu. Ia, po o le a lava le tulaga lea e taumafai mai ai le tatou valaau lenei. Talofa, talofa le tatou valaau lea ua i luga o le laina. Oi, ia lena ua toe motu atu. Oi, so ke ofo, ke ofo a ui e sole koe mo kua pra. Mai io. 15 minuta tele itula e 5. I taumafai atu le tatou polokalame le tulaga o le a faafefeina le tatou atunuu. Faatalofa atu si ou uso ia Oloa. Malo le faletua ia Star la mafuta mai Manulele ua. Faafetai tele le mafuta mai, malo le galulue i lenei aso. Uma le vaiaso. Manuia uma mea uma. I le agalelei ma le alofa o le tatou Matai Sili i le lagi. Ia i lenei foi itu o le atunuu. Pelite Faalavai. Malo le soifua manuia. Faatalofa atu lau polokalame i lenei afiafi. Sae Magele. Se faamolemole ia se ua le kake fia ola. Musika aua lenei afiafi. Tatou atunuu tau faamaea ai tiute ma galuega. Ona faaiuga o lenei vaiaso. Teresia Shao. Hello, hello. Talofa. Faafetai tele Teresia Sau. Ia manuia tele foi i lenei vaega o le afiafi. Faatalofa atu ai foi la i le faamatua tagata. Te uso ia Trump au mua sole. Tasi foi o alo a faasalalau o le tatou atunuu. Tautuaina le atunuu i le tulaga o le auaunaga faale-faasalalau tonu. Ia, ma le tautua lena o le malo a le FM. Ia, i totonu o le atunuu, ia, le gata i lea, o le tulaga o le musika. Faafetai tele Trump au mua. Le maimoa foi le tatou polokalame lenei afiafi. Mo le atu alofaaga lau uso. Ia, mo oe, e tele lau uso mafuta mai na lenei vaega o le afiafi. Nacho Brothers, ia, ma le faatupe lena faapea mai. E a foi le igoa o le pese. E Auē! E se a foliga o lenei afiafi pe ka ke faafefea ea. E pasi. Faafetai tele a uso Oloa Fialogo. Ia o lena, o le a le isi mea o lea ua uma le vaiaso. Lua mafanafana lava. Sue loa ma le faamoemoe foi lena nei tūtū ai. Ua leaga. Faafetai tele lau pule lea Japa Musoli. Manuia tele ia fuafuaga. Ia, le faaiuga foi o lenei vaiaso. Alofa tele atu ma outou ma le auso. Tele ia. Le vaega lena le tama la pausi i lala. Ah, tamaiti o Doctor Rowe. Le uso a Mackie Boy. Le uso a Andrew. Alofa tele atu manuia le faaiuga o lenei vaiaso. Ia e fuafuaga faagasolo. Ia le gata i le kama foi galo, suesue mai lima. Le taga fasimoli la le gofo ma Trump au mua. La la ua fai mai Trump o ma fufulu uma aga ulo, fufulu ma ipu. Ia ma folai, folai a. Ia ia sisi o tātou, e le oo i le tulaga o le fufulu ulu. Ha. Afai ana e tautō i te alu e fulu le ulu. O le ngā, e le faapea foi lea ia koe foi, e mea o lo o tutupu, e le soifuaga ma le olaga nei. Magaia le leo, magaia le leo Osta. Faatalofa atu foi la le tamai Afialogo, la mafuta mai nai manu le ua. Manuia tele lenei afiafi. Sole se Osta ko inga. Nia la tuau. Faatalofa atu la pokrame lenei afiafi. Malo le soifua manuia. Malo foi le sa'i. Sam Tukun ma le faafiafiaga e pei ona tele o le tatou atunuu ia o matuai loga ana fiafia le faatuga lena fufulu ulu. Ae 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 manaia le faatuga a o le tulaga lena i le atunuu e matuai eseese lava faatuga foi ia latou te fiafia i ai. Lola Sala faatalofa atu lenei afiafi ma Lola soifua manuia. Tatou see atu i le faatuga lenei mai le pili o ua ua faaigoaina le perfect Kafiolae lenei faaiuga o le vaiaso. te luelue mai a oe ngā. Faapea o lea ua feagai oe ma ngā sega o le afiafi. O fea la po o lalo o le pulu, po o lalo o le kuava, po o fea lava la e te maua mai o tatou faasalalauga i lenei afiafi. Se luelue mai a oe i ngā. Te ea le alu atu polisi o uso tagata faapea, brother, a o le maua le laki. Ioe. O le tele lena o faaiuga o vaiaso. Ke le ka mafoega le o fe e. Ko ngā musika ia o le afiafi. I le, we, e nisi, nisi vaega foi le fiafia luelue malie faapea. Talofa atu Rita. Angel Lucky lenei afiafi. E ka penga mai mo paratiso na nei. A o talia pea ia le taunuu mai le uso ia King A. Ia ma le tatou polokalame e faatatalanoaina ma faalauiloaina le tulaga o le i ai le lipine lona lua. Ia o le taumafaiga foi a le uso ia King A. Ia aua lava le faafofoga o le tatou atunuu. Aua pei o le tulaga ese le atunuu o tatou, fiafia tele le taleni o le musika. Pau o lona faalelama ia le aupepese a le atunuu. Se taimi i luma, ia ua faafofoga foi le auki atu ma lau CD. Usalaga CD nga basta ko isi ve ma piki e ne wili. Ma le inga le ake ua ko CD pe auki atu. matua ma le faafiafiaga i lenei afiafi, ia, aua lava lo tatou atunuu a ka fiola ai. Pe faapefea ea ona tatou iloa le lelei o le tulaga o le tatou polokalame. Popo Parataoga DJ Vino. Inu pea i le onosai. O a mea tutupu i lenei olaga, inu pea i le onosai. A ua kaukō, manoa ia ai. Ae le o le faapena mai makou tou fulitua i ai. O a mea tutupu, inu i ai. Latou e faamanatu atu le atunuu, lau share, lau like, ia ma lau love. I tatou polokalame. Ae aumai la i tua lau love ae avatu le share ma le like. Loi te magalogo. Faatalofa atu le polokalame lenei afiafi, malo le soifua manuia. Onosai i lenei vaega o le afiafi mai ia ai uluputea polu paratauga ia aua lava lo tatou atunuu mafuta mai le tatou polokalame lenei afiafi. Malo lava le onosai ia tatou musika faauila pea tatou musika ia aua lava lenei afiafi mo le tatou atunuu lea ua mafuta mai le tatou polokalame. Moe mo kisana faatalofa atu ia mafuta mai nai Christchurch, faafetai tele le mafuta mai. Big booty girls from big ass shoes though. Hey DJ Anita 101. Te whamanatu te atunuu le tātou whaamoemoe i le pō taeao. So Eric Newville. Lea ua toʻi taunuu i lau fanuu au Aotearoa. Ia aua lava ia le tulaga o le musika. O le taumafaiga o le taleni o le musika. Lea ua malaga mai ai mamao mai lava le uso. Ia aua lava le faafiafiaina o le tatou atunuu i le tulaga o lana lipine lona ono. Le alo vavalua ai ma le faatuga a le ma le vaega lena le tanifa le asaga. Na la e toe talosaga atu ai le tatou atunuu i le agaga maualalo. Afio atu i le aso taeao, le po taeao, i nai magele le tausala night club. Ia aua lava le lagolagoina o le faamoemoe o le uso a Big E, o le uso a Eric Newville. I le po a taeao. Faatalofa atu uso a Enosa Lealiifano, le ua mafuta mai malo le galulue pala lenei aso. Niko Gago, Pepe Winky. Talofa, talofa lava. Lona Salaia Iva Iakopo. Ia, toe faamalo atu lenei afiafi. Malo lava le onosai. Faafetai tele le mafuta mai. Folks just come together. Something always told me they were leaving town alone. Now he was only 10 years old. His daddy died in prison. And I took care of Tommy, 'cause he was my brother's son. I still recall the final words brother said to Tommy. Son, my life is over, but yours is just begun. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. Now we don't mean to weep if you turn the other cheek. I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight. Rewind that, play that back. DJ. Naira. Radio Club. Let me tell you now. The American dream. Ooh, baby. Trying to decide if I really wanna go out tonight. I never used to go out without you. Not sure I remember how to. Gonna be late, gonna be late, but oh my Faafetai tele a Sister Faavae. I don't know if I like Faafetai tele le mafuta mai. I tried everything in my closet. Nothing feels right when I'm not with you. Sick of this dress and these Jimmy Choo's. Taking them off 'cause I feel a fool. Trying to dress up when I'm missing you. I'ma step out of this lingerie. Roll up in the car with some big haters. When you nothing but your t-shirt. Radio Killer. I'm sorry, you are not Mari. I ain't buying no car seat, and I ain't finna take care of no free. Not me, you ain't getting no shit about my chick, but I will pay for that DNA test. I ain't buying no Huggies, don't dressing like me, that ain't my little boy. Talofa le uso a Intake, Kalawati. Mafuta mai Christchurch. Malo le galulue uso, malo le onosai. I te te galuega o lenei vaiaso. Le ua aso Faraile. Le aso mulimuli foi lea taualuga ai a galuega ma tiute o lenei foi vaiaso. Malo le soifua manuia. O lava le onosai tiute. A o faiva, alofi lima e pei ona i ai lenei aso Faraile. Cat Momos, faatalofa atu. Malo lava le soifua manuia. Believe that. 100 nice top, I'm talking impact. What they call a night watch, I'm talking rim break. I've been around the world so much, I think I'm Omar. I'm in the hobby for lunch, you get the golden dog. Yeah, I talk shit, she can let that deep shit. I brought it out just to see if I would get seasick. So why you running for when you ain't got that? I got a Bugatti trying to bitch. Ua e malo foi drop au mua lenei afiafi. 3 masina ae alu atu ua manatu lona atalii. Sa ka fia ola e. Ano oi. Ngā la usu ea ia e ia Eric a po le sa o le tulaga o le tala lea ua aumai e Trump au mua. E rā silafia foi le atunuu, o le uso ia Trump au mua soli. E le toe tau faailo i le lautele o le tatou atunuu. Ua loa foi lana tautua i lenei auaunaga, le auaunaga lava lenei na faasalalau ia i totonu o le atunuu. Ae le gata i lea, a ka le oga le 92. Malo, Master Trump au mua. Ma le vaga lenei afiafi. Faafetai tele uso le mafuta mai. Ua ala fuafuaga le afiafi. E iu foi gae ku sese i le poanane. Ati le apai, faatalofa atu, ia, mafuta mai na Canberra, Australia. Faafetai tele le mafuta mai. Manuia tele lenei afiafi. Tonight I'ma let you be the captain. Tonight I'ma let you do your thing, yeah. Tonight I'ma let you be a rider. Giddy up, giddy up, giddy up, babe. Tonight I'ma let it be fire. Tonight I'ma let you take me higher. Tonight, baby, we could get it on, yeah. We could get it on, yeah. Me like your boy, I want, what you want, want. Give it to me, baby, like boom, boom, boom. What I want, want is what you want, want, want. Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, you should pick it up. Take it, take it, baby, baby, take it, take it, love it on me. Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, you should pick it up. Take it, take it, baby, baby, take it, take it, love it on me. When I was young, me and my mama had beef, 17 years old, kicked out on the street. But back at the time, I never thought I'd see a face. Ain't a woman alive that would take my mama's place. Took me to school, instead to go home, I went to school with the big boys breaking all the rules. Said cheers with my baby sister. Over the years, we was bored enough to make kids. And we know we had different daddies. The same drama with things we bought, we played. Mama, I reminisce on the stress I caused. It was hell, working on my mama from a jail cell. And who thinking elementary? Hey, I see the penitentiary one day. Running from the police, that's right. Mama got me for the bitch with my backside. And even as a crack fiend, mama, you always was the black queen, mama. I finally understand for a woman it ain't easy trying to raise a man. Always was committed. Of course, single mother on welfare. Tell me how you did it. There's no way I can pay you back. But the plan is to show you that I understand. And it's all in my real. want no hypocrite friend. This a where we tell all of the hypocrites them. Bad mind keep your distance. No hypocrite them. If them know, them know, them feel right. Bad mind boy keep your distance. Just love with them. Tell the wicked them, tell the wicked them, with them we are mine. So make them hear them make noise. Me know them not go like we. Them a wonder how we let go. That's why you see me paper from them wicked over let go. Chat out them really know them never mean it when them say so. Yeah, we tell you how like we do that to see that me a prefer. Tell them to keep the distance that me them bring me apart. Rock far like where the earth, the from the moon, the man, the star. We tell them that we try but we come in the night like that. And we never think like the melody can like it's just enough. Every day them watching us. We cannot know if they're chatting us. But we don't respond. That night they watching us. We cannot know if they're chatting. Bad mind keep watching us. But we don't respond. She got me thinking I could make the crowd. Cause her uniform baby so tight. She made me round right. She put me in the power. She got a round right. She put me at the right. To be with her, now I gotta holler. Sounding like a siren. Talking about but she know I'm the bomb. But she know I'm the lie. They love me law. Talking about Gold and silver things. But I wish that you would realize you make a mistake in my mind. So don't bring me a symphony, a simple song will do. Don't buy me new jewelry, don't make my dreams come true. Fancy clothes on your way, books I never read. All I want is you, love is all I need. Oh, don't bring me a symphony, a bad hero song. Singing those our melodies, so I can hum along. Love is all I have to give, love is all I need. All I want is you, love is all I need. She says to me, I hear it in her voice. Maybe there's underneath the candle bright. She takes the lead. That's when I saw it in her eyes. Sober. And she said, tell more. She put her hand around my waist. I told her no, she cried, tell more. So I ran away. But let me go, I was only surprised. I asked you why. I said, tell more. Somebody tell me what she said. Don't let me in love you. If it means I love you. Don't let me in love you. I got you, DJ. They say we're young and we don't know. Won't find out until we go. Well, I don't know if that's true, but you got me, baby, I got you. Babe, I got you, babe. I got you, babe. Leita. Loko maua tala ua lua feoai masini. Ae ao i te faailoa atu ia te oe ina ne i e vao muta. Manatua foi, mea uma lava e ila, ae le o ia. Ina ne i e see i le galu faatitoto, ae le o le galu faatesina. Seti, o le pamata. E le i leva ona magalo mai le falepuipui. E le o se tagata e talafeagai ma oe. O se musu nei mamae le falosa ae le matala. O ou popoga. E i ai se aso e avea ai oe ma fogalaau matua. Ke te vaai. Aua e te popoe. E i ai lava se aso ta te fevaai ai. Toe faamalo atu tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi, malo lava lou sa. Ai aku au ua ka apiapi ka iku kasi aku le tatou polokalame. Ia ale taumafai atu atu le musika aua foi le taliga ai foi o le uso ia ia tatou malo faaaloalogia i lenei afiafi. O le tulaga e i ai le tatou polokalame pe ana faailo se taimi ua sola o le tatou faatalatalanoaga ma le uso ia King A. Ia le gata lea o lona soatau ia ma o le tamaitai lona toalua i le lipine muamua ma le lipine lona lua, o le tamaitai ia Sweet Sana. Lea ua maua le avanoa e afea ai le tatou alaleu nei, ia aua se faatalatalanoaga ia le tulaga o lo o i ai le faamoemoe lona lua. O lea ua tapena ia e tatala i le faaiuga o le masina lenei ia i totonu o laufanua o Aotearoa nei. Ia o le mea lea, ia o lea o le a amatalia le tatou polokalame i lenei afiafi. Faatalofa atu ia i le atunuu lea ua mafuta mai. O lea ua matou faatasi nei ma le uso ia King A, ia e le gata i lea o le tamaitai ia Suetisana, ia ona o le tulaga o le tatou polokalame i lenei afiafi. Faatalofa atu lau susuga King, Ia. ma le tamaitai ia Suetisana i lenei afiafi. Faatalofa atu foi i lau susuga o lo o tulifoe i lenei itula o le aso, DJ Ace. Ia, o se tasi foi ua logologoa foi i luga o alaleo faasalalau o Niu Sila nei. Ia, ou te faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu Samoa o lo o alaala ma papaaao i itu e fia o le lalolagi. Ia, o le a ou le outou paia ma outou mamalu o le a ou le oo i ai, ina ne i sala se gagana ia ona avea lea ma lape o le auauna faatauvaa. Ia, ae ou te faatalofa atu i tou paia ma outou mamalu, ia tatou eva i lenei itula afiafi, ia aua foi le faamoemoe foi i lou nei tagata faatauvaa ia ma le tuafafine foi na ma toalua i lenei itula o le aso. Ia, faafetai. Sana, se i fai sau faatalofa i le atunuu lea ua maimoa mai i le tatou polokalame i lenei afiafi. Talofa lava, talofa foi Samoa atoa o lo o alaala ma papaaao i Niu Sila nei, faatalofa atu ia te outou uma. Ia, e iloa o lo o outou faitusa i tatou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai foi mo lenei avanoa taua. Faafetai lava. Lelei, o lea ua uma ona amatamea le tatou polokalame i le faatalofa. Ia, ae o le a tatou loa i le auga tonu ma le faamoemoe ua mafua ai lenei polokalame ma lenei faatalatalanoaga. A o le i se o lea ou te vaai atu King A, o lea na i ai le fatuga le album muamua, lea foi na faalauiloa i luga o le tatou alaleo. Ia lea foi ua lausilafia foi i le tatou atunuu, aua e toatele nisi o le atunuu lea e pei ona talosaga mai le fatuga foi lea, lea i le pese lena le Tago 52, o le lipine lona muamua lena. Lea la ua uma atu le tago 52, ia a lea ua see mai le fatuga le lipine lona lua. O le a le igoa le faaigoa le lipine lona lua lea? E sili le alofa nai lo le oa. Lea la, lea la ua tau faafofoga mai, e sili le alofa nai lo o le oa. Lelei lava la le tatou fesili sao lava, ia ma tuu sao lava le tatou fesili ia King A. Ia, se aumai sana tali i le tulaga ua mafua ai. O le a le, o le a le, le a le, le auga ma le faamoemoe ua ala ai ona e filifilia lenei le igoa, po o e i ai le pese lea e faaigoa i le faatuga lea. Ia, o le faafetai lava i lau susuga mo le faafesili. Ia, o le tulaga foi ua ala ai ona ua i ai foi le faamoemoe ia te i maua faaigoa lenei CD i le o le sili le alofa nai lo le oa. Ia, ona o le, o le, o le, o le pese o lo o faatatau agai e le o tasi se mafuaaga. So o le pese la e sau i luga i mea tau faaleuo, mafutaga faaleuo, faaleulugalii, ia aemaise o le mafutaga faale-ekalesia, mafutaga faaleauuso, ia so o se mafutaga lava. Ia aua o le mea lea lea ua tupu nei i le olaga nei, o mea ua tutupu o lo o tutupu ma o le a faatoa tutupu, o lo o tutupu i isi ma isi ma isi, ia ma tatou uma lava. O le uiga la o le pese, o lo o faatatau faapea, leaga o le olaga lenei, ua tele lava ina faamuamua e isi le oa. Po o le a fai mai le mafana i fea o le mafutaga ma le alofa, fai mai o oe e te alofa ma ae oo loa le kama lea mea tau tupe, oki atoa le mea. Pei o le kama lea le oki ai le mea, o mea tau money. Le ala lena le uiga lena o le pese o lo o faaigoa i le CD nei, ona o le tulaga lena lea e i ai nei. A o le fautuaga ia o le pese, leai e sili le alofa nai lo le oa. Aua ne i e faamuamua le oa nai lo le alofa na e tauto i ai, ina e faavae ai se mafutaga. Ia, o le tali atu lea e tusa ai foi ma le faafesili. E avatu la i o ia Sana, o le a sana ia foi ia lagona i lenei pese, aua o lea ua ala ai ke lua pepese mai uma o le CD. Oh, aua o le silafia e le atunuu, o le CD lona lua, o lea foi e toe toalua mai ai ia le uso ia King A ma lana tamaitai ia Sana, ia i le fatuga fou lenei, lea ua faaigoaina e sili le alofa nai lo le oa. A lea la se i fai atu le tala a Sana, o le a le foi lea i sona ia lagona i le tulaga o le fatuga lea ua faaigoa ai le la lipine lona lua. Sana? Ia faafetai lava. Ia, o so au foi ia lagona i ai i le le igoa foi ua faaigoa ai le CD lua. Ia, e sao lava ua o le tele lava le tele lava na o lo o mea o lo o tutupu i lenei vaitau le olaga. pe pele lava le tagata i le tele o lona oa po o le tele o tupe, e faapena. Ia ae o le taimi foi ia ua sii, o le taimi foi ia ua faapopolo i lalo pe a leai se mea. Ioe. Ia lena, a, lea ua, lea la tatou see i le fatuga muamua lena, a, lea ua faaigoaina le CD, sili le alofa, ia, nai lo le, lo le oa, a, ae usi mai le faafofoga, ia, na o sina ata lava foi lea e tau faaataata atu ai, o lea la ki tatou, o lea ua, o lea la tatala i luga o le tatou alaleo le CD, ae mo le silafia e le atunuu, na o sina vaega o le tatou pese, ia, ona, e maua le tatou CD, a, ia, usi mai le faafofoga, ia, o lea na ata atu le tatou pese lea ua faaigoaina ai le CD lona lua le uso a King A, aemaise foi le tuafafine a Suetsana. Let's do it. Ia o lena, a, na faafofoga mai le tatou atunuu le pese lena ua faaigoaina sili o, ea, se fanogonogo, faatonu lava mea ka mai ki Aleipata, a. Na faatuga lena, lea ua faaigoaina ai le lipine lona lua le uso a King A, ia, ma le tafine a Sana. Lea ua faafofoga mai, ua i ese foi lava lagona o lea ituaiga musika fou. A, King A, o le le isi pese lea faapea lau tupulaga. O le a le faatatau o lea faatuga, o sau fautuaga po o le, o le a le tulaga lea ua e tusia ai le pese, aua o lea e sau i i, lau tupulaga, oi o Sana, o Sana, leai la lea na tuu sao lava la le fesili ia Sana, aua o lea e pei sau i i o Sana lea na tusia le pese, po o Sana lea na usua le pese. Lau tupulaga. O le pese uma o le mate ai faatasi uma le pese. O lau tupulaga o le faatatau ana i le olaga o le tatou tupulaga. Tusa o le faatatau nei fautuaga foi tatou uso ia ma tupulaga foi. Oi, o le fautuaga. Ia, o lo o ave ana i tupulaga. Ia lena, na, lea ua faamatala, lea, lelei lava lau faafofoga mai, a ua faamatalatala auiliili atu e le uso a King A le tulaga o pese, ia, ma le faamoemoe ua ala ai ona tusia lenei pese. Usi mai lau faafofoga i le pese lena a le fautuaga, ia, aua foi lenei afiafi. A maua ni tatou pese se fa e faaalu atu i lenei afiafi, tau alo faaataata atu i ai, ia, le faamoemoe o lea ua tapena mai le vaega lenei, ia, e tatala aloaia le faaiuga o le masina lenei. Ia, ona e afio mai lea ma susu mai e faatau sau CD, oh. Aua e i ai le taimi, ia ona tuu atu foi lea o le numera o le vaega lea, ia ona e valaau mai lea pe faapea e te manaomia se CD fou. E lea la a tatou see i le faatuga lea, fautuaga mo tupulaga, i mai ia King A ma le tamaitai ia Sana i lenei afiafi. Yeah, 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 yeah. Fautuaga mo oe lau tupulaga Samoa. Your grandma King A, Sweet Sana, so we are. paia o lena, lau tupulaga lena. O kou maua, a lelei lava le faafofoga mai le atunuu. Ia, i tulaga o lea i le tatou faalavelua, ia ma pese ua taumafai e faaataata atu ia le tulaga o le tatou CD. Ae pei o le tulaga lena, na o sina vaega, ia, e faafofoga mai ai le tatou atunuu, a ua e manao loa i sau lipine, vili mai nei. E uma le tatou polokalame, ona tau atu lea o le numera King A, ia, ma le tafine ia Sana, ia, e te valaau mai ai pe a e manao i se CD. Ae na faaauau le tatou polokalame. Tino, ka aku muamua faatalofa i le vaega lea ua agai mai. Faatalofa atu i le tina ia Ruby Nansen, ia Ula Leasi, o Katie, ia ma Faalolo, King Snake Magele, Faavae Oloapu, faatalofa ifo, faatalofa ifo, faatalofa ifo. Faatalofa atu foi i le uso ia Soli Cap, malo uso. Ia, faatalofa atu foi i le tuafafine ia Elesi Vainuu, o Jake and Tuli, Iakopo, ia ma Shalom, ia, o Tuluneli, ia, faatalofa atu ia outou uma, ia ma Vaiula, Lorenzo, ia ma le Ia na, a le lautele le tatou. Ia. Le ua mafuta ma le. Se kou faalogologo mai le matou lipine le faalauiloa atu lenei afiafi. Lei, toe faafetai atu le atunuu le mafuta mai le tatou polokalame lenei afiafi. Ia, au taumafai atu e faailoa ia le tulaga o le tatou lipine lona lua lenei. Ia, lea ua ou taulimaina. Ia, ma faalauiloa atu uma tulaga o fatuga i ai. A lava, a maua le tatou fatuga e 3 pe 4, ia, ma lava ma totoe lea na tau faaataata le atunuu. Ia, ae fio mai ma susu mai lau susuga e faatau sau CD. King A, ia, o lea ke vaai atu e 15, 15 o. 15 pese o le CD. Ua lava ma totoe lau faafofoga. Ia, 15 pese o le CD le i ai. A tatou fita i le tele o CD le taimi, o 10, a tele lava 12. A lona uiga, ia, e maua le pau. Ae o le a faaauau le tatou polokalame i nisi o fatuga o totonu o le lipine lenei. E i ai le fatuga lea i King A faapea miliona o miti. Miliona o miti. Ia o le faatuga lea. Ia o au foi o le faatuga lea. Sa tusia e le tamaitai ia Osana. Suina foi ia Osana. E tuusao ai e te ia. Se i tau sao mai ia e faamatala sao atu a po o le a le mea ua ala ai na miliona ana miti. Ia la la, e lelei lava se sao le tatou. Ia, i le na tusia le faatuga lenei. Ia. Sana, se fai se faamatalaga na atunuu. Ia, i le faatuga lenei ua e faaigoaina e miliona o miti. Se i silafia foi e le lautele o le tatou atunuu. Ia, le tomai ma le agavaa ua ala ai ona tusia lenei faatuga. O le miliona o miti, ia, e faatatau lea ioe, toatele lava o i tatou o lo o i ai le mea lea e tau o le kele o miki. Ea. Ia, o le isi e ke le iloa pe ova atu ma le miliona ana miki i le taimi nei. Ea. Ia, your dreams, like, e se mea like e miki ai ai pe ke mana'o ia kaunuu se taimi. Ea. Pei o lau kaleni, pei o so o se mea e ke mana'o e achieve. Ia, o kela pela o taimi. E foi isi miki e ki ana e laku e le kau, a e alu e ia ia. Miki se a. Miki se ai lau taimi ngā. Ai maga ia lo wal sa o o le mea o lo e ngau ngau i ai lau loku, ma lo ave i ai lau loku. Ina ia kaunuu lau miki. Pei ua ou faaigoaina ai le pese lea miliona o atamiti. Ia faapena foi ia le kele ma le kele o atamiti. Ae tasi lava le auga ma le autū o lo o e manao i ai. Ia kaunuu le mea e kasi o lo o e gaugau. O isi o lo o manao e kaunuu le aoga o lo o manao ia, o isi foi o lo o manao e kaunuu i lona fia lana lana faifeau a. Ia e foi isi o lo o manao e kaunuu lava se mafutaga o se faiga uō i se faapoipoga ina ia faapena ona kaunuu le mea o lo o miki ai. Ioe. Ia faafetai lava mo le avanoa. Lona uiga sana, lona uiga e o le e toatasi le tagata ae miliona o miti e le ke miki agai i ai ma ou mafaufau. Ia, sao lelei lava oe a. Pe e kasi le tagata a o le kele o miki lea ke mafaufau o le tagata lea a ea. Ia, ku ai ai la le mea lea o lou mafaufau i si mau a. Ia, lou aiga ma le a. Ia ae pei e faatau ai se mafutaga mafagafaga ina ia taunuu lelei ia au miti e tele la e te manao e tau. E lelei lava la lou sao i le auala malamalama, ae aua ke piopio atu i isi auala foi na e aua le mea na e le taunuu. O ke roa, ke roa le isi tagata tele ana miti le o le jump o mua. Oh. O le faamatua miti, fai miti la. Sorry cap. Sorry cap. Uso mai la faafofoga Samoa ia e tatou faatuga le faaigoaina e miliona o miti. Ia ka mai e. Miliona o miti mai le lipine lona lua lena le uso a King A. Ia le gata lea o le tofine ia Sweet Sana. Ah, ou te faalogo atu i le pese lenei. Ah, usaga ma pao mai ia baka i logo baka i o ka lagoga le tulaga lea na i ai le pese. E momoli atu le faafetai ia i le ia ia King A ia masana foi i le tulaga maoae o le mafaufauga foi o taumafai ai le taleni. Le isi tatou faatuga lea na lea na sosoo ia faapea I got you baby so we got you life. Fai la sau kala, fai la sau kala King A, fai sau faamatalaga e uiga i lenei fatuga. Ia lea ua e fai le koalua le ese lava le mea lea e taupusi agai ai le pese. Ia o le tulaga o le pese, la e fai mai le pese, I got you baby. Lona uiga ua I got you baby. Ua e mauaga, ua e uumau ia baby. O le uiga o le pese ua o le mea a uumau loa baby, lona uiga e leai se isi baby. Ia. Ua le mea le upu o le pese, I got you baby. My baby, I got you. Ia lena, lea ua toe faafofoga mai, ia lea ua faamalamalama atili ma faapupula. Ia lona uiga o lea ua iloa, lea ua fai mai le mafaufau King A, o lea ua i ona lima, po o lea ua ia uumau ia le panipoto foi. Pe ua tele ana o le tatou atunuu, pe ua tele na tauga o le itupa tamaitai. Me o lau le popo, lau le laau, lau panipoto. Lau faalifu. Ia lona uiga la ka kusuia le upu o le pese lea I got you baby. Lona uiga I got you phone, or I got you panipopo, or lole popo. Le apple pie. Pineapple. Usi mai na faafofoga Samoa i le pese lona 12 lena, na faaigoaina I got you baby. Kari Pepi mai i le tatou lipine le faalauiloa atu lenei afiafi. Le uso ia King A, ia ma le tafine ia Sana. Faatalofa, le tatou faatalofa le atunuu lea mafuta mai luga o le Facebook Live. King A. Ia faatalofa atu i le tamaitai sa ia Heilala Afoa. Faafetai le mafuta mai. Ma faatalofa atu foi i le uso ia Samoa. Si o uso ia Samoa o lo o mafuta mai i Wellington. Faatalofa atu foi i le uso ia Sione o lo o mafuta mai Christchurch. Ia, o le tatou faamoemoe lea i ai le tatou CD lea, o le a tatalaina i Christchurch i le aso 29 o le masina nei. Faamoemoega na lea e i ai tatou faamoemoega lea i ai, ia. Faatalofa atu ia Fua Lafaele, Elsie Vaa mai Nuu. Faatalofa atu lenei afiafi Jake and Julie Iakopo. Latu ai luga, latu ai luga Henry Jane. Manisha o le atunuu lea mafuta mai i le tatou polokalame lenei afiafi. Ia, Ruby Nansen, Ula Leasi, ia Faalolo ia Taua, faatalofa atu, ia ma i latou uma lava ua le maua, ua fai si le, o la koe luga o komeni. Ia le gata i loto, tele o tatou atunuu lea ua mafuta mai. Ona naunau lava ina ia mafai ona faafofoga mai le tulaga o le tatou faamoemoe. Ia, ma le faalauiloaina o le tatou lipine lona lua lenei mai ia King A, aemaise le tamaitai ia Sweet Sana. Faatalofa atu foi i le uso ia Prince Jace, ia o le tuafafine ia Saofaiga AK, faafetai le mafuta mai i lenei itula o le afiafi. Ala, o le faatalofa lena, ia ma faaauauina le tatou polokalame. Sana, se i fai sau faamatalaga. Na, o le a se, sa faigofie ia oe ia lou taumafai foi lea e tuufaatasi ia lou siufofoga ma aua e ese lava le taimi foi lea le pue, a o le taimi foi lea na taumafai e fatu le pese ma taumafai foi lea e tuufaatasia ia lua siufofoga ina ia mafai ai ona maua mai se leo lelei ma atoatoa i le faafofoga a le atunuu. Ia, i tele aua e te vaai atu e tele atu lava pese ia e te usuina i totonu o le CD lenei. Ia, tai ma fesili. Ia, e le faigofie, e le faigofie ona e tuu ai ai le loto ma le agaga ina ia mafai ona tino mai se mea lelei. Aua e isi taimi e sau kausau ai foi le musu, e isi taimi e kausau ai le faavaivai. Ia, ae taumafai lava e kuikui mai lava le loto e taumafai, a, e te taumafai ona o le taleni na aumai e le Alii, a, e le mai la le Alii faapea mai gagā, ae na aumai e faailoa atu i le lalolagi. Ia pei o le mea lea e malosi ai le loto ina ia mafai ona tuufaatasia pese ma fai ma le ma le tuagana ia Pati. Ia lea la ua mafai ona tino mai le faamoemoe, ia faapea foi ona ma taumafai e tuufaatasia pese ma usu. Ia e i ai lava taimi e alualu foi lava ia ua sau le lava, ia ae taumafai lava, ia e faafetai ai foi lava mo le tuagana nei, aemaise foi ia le tuagana ia Doctor Rome mo le fesoasoani tele o taimi i le tau tuufaatasia o pese, ia lea ua mafai ona tino mai ai le faamoemoe, faafetai. E la, lea foi e faapai le manatu o Sana e le faigofie. Pe mea foi lea lea na faalogologo le atunuu, faafofoga le atunuu i le tele o alo ma fanau o le atunuu e pepese. E foi lea pe faigofie foi ma le CD, ma le CD, a tatou o nei ke tilotilo i le faiga o le galuega, le amataina ma le e fai o le tusitusi o le pese, toe sau aoao mai ia le fatu o le pese, sausau ai lava ia oo i le taimi e pue ai, e le faigofie le tulaga. Lea ua faaali le manatu o Sana, e fai lava si faigata o le taumafaiga mai o le lipine muamua, ia ae le gata i lea o le lipine lona lua. Ki ai, e fai sau oe faamatalaga. Po o le a le, po o le a se miti sa ia oe, po o le mea, ia, i le, o lea ua lua, lea ua lua lua ia, ia, ia fatuga, lea ua lua ia, ia, ia CD, lea ua savalivali i le lua. O le a, sa i ai se lagona ia te oe te ausia lenei taleni? Ia faafetai lava mo le faafesili i lau susuga. O se fesili foi e faatupu manatu ona e talitonu le loto, o se o le o le taleni lenei o le o le musika. Ia e le faapea foi na ota ola mai o ta te iloa ta te musika. O le o le o le taleni o se faamanuiaga ou te taua o se o se blessing na aumai e le Alii mo taita. O le o le auala foi la e tatau ona fai e taita, faaaoga. Afai o lea ua aumai e le Alii le taleni ia taita, o le taimi lava lenei, o le malosi, tatau ona faaaoga. E sao e pei o le sao le tala foi a le tuafafine ia Osana, e i ai le taimi e te faavaivai ai. Leaga e i ai le taimi e te taumafai e tusi se pese, e off lou, a faapea e leai ni ou mafaufauga faifai ae tau give up, ia taatia. O le ki lava ma le faamoemoega o nei mea uma, o le toatuli i le Alii tatalo. E te fai lava nei mea uma i le tatalo i le Alii ma ave i le Alii lau faamoemoega. E tusa i le tulaga o le mea nei e le sao lava, e le faapea e fai se atamai o se isi, e le faapea o sou poto po o sou atamai, leai. A leai le Alii ma lou loto, e le mafai ona tino le faamoemoe. Ua ala ai ona ma ausia le lua lea, faatasi mai o le Alii i tulaga foi o le taleni foi ia ma le tuu ia atoa i le loto. Ia, tali atu lea mo le faafesili. Faafetai. Lelei lava le faafofoga mai le tatou atunuu, a e auiliili atu uma tulaga uma. A lea ua faailo foi e le uso ia King A, e le i se mafaufau o le a pese. A lea ua nofonofo lava taumafai i ai, lea ua lua, lea ua savalivali i le lua. Ia, lona uiga, e leai le faamoemoe, e alu alu lava tolu, pe fa, lima, ono. Ae o le i ai le isi tatou faatuga lea e toe faailoa atu, ia, o le aua e te popole, fai mai Samoa, aua e te popole ia se mea e tasi. Ae usi mai lau faafofoga, o le a ta atu le tatou pese lena. Te aua te popole, se mea e tasi. O lou silasila mai, le Alii i le lagi. Te aua te popole, se mea e tasi. Ta te mafai a mea uma, i ona faatasi mai. Uso a e ola, Masulugia ia wita, Mamanu lele le lagi, Ono pepese malala, Fa'afetai le Atua, I lona alofa. Ioe, o ona matuli faaolataga. Te aua te popole, se mea e tasi. O lou silasila mai, le Alii i le lagi. Aua te popole ia i se mea e tasi. Lea ua faailo e le auvaega lenei ia le tulaga sa i ai le taumafaiga mai o le taleni. King A, o le e tau maua atu ai lau faalogo, ia, o le a muamua ona amatamea Karesitete i le tatalaina o le CD lenei, te i e faailo e le atunuu le tulaga ma le faamoemoe ua mafua ai ona amatamea Karesitete ae faamulimuli ia Aukilani nei. Ia, faafetai lava mo le faafesili. Ia, ou te talitonu, ia, o le faamoemoega ia ua ala ai ona ave le ata faamuamua i lalo foi i Christchurch ona o le tulaga foi, ia, o lo o i ai foi nisi o uso o lo o fai foi latou faamoemoega i luna nei i Aukilani. Ia, ua i ai foi la le faamoemoega ia maua ma le tuafafine, ia ma te ui ma te amata mai lalo i lalo foi Christchurch. Ia, ona o le i ai nai faamoemoega a nai uso ia mai foi Samoa, ia o le faamoemoe maualuga nei i Aukilani. Ia, o le ala e ma te o ma te amata mai lalo foi matou pitonuu foi, ia ona faasolo mai lea i luga nei, ia ua tau mafanafana. Ia, tali atu lea mo le faafesili i lau susuga. Ia lena, lea ua faailo. Le atunuu o lea e faafofoga mai ma maua mai le tatou polokalame mai lalo i Keresitete. Aua ne i galo e sau se taimi, ia, pe lata foi i le maea o le tatou polokalame, ona faailo atu lea e King A, ia, le aso, ia, o le a faapea ona faatonuina ai le tatou faamoemoe lea mo le tatala aloaia o le CD lona lua lenei, lea na amatamea ai Christchurch ona taualuga mai le aukila nei. Ae King, e ua ke fia faalogologo lava le tele o pese, a tele o fatuga ia, lea ua 15, o le matua tele lava. A lea la taumafai atu e tuu atu pea ia tulaga o sina faaataata atu lava o pese uma nei. A, ae lelei lava le faatau o lau lipine, ia ona e fuli lava lea o oe e te faalogologo, ia e malie ai foi lou loto. A lea la a atoatoa Mo Keriso. Atoatoa mo Keriso. Uiga o lea e i pese lotu lea i totonu Pese lotu, e lua pese lotu lea. Ia, faaali lou, faaali lou finagalo, pe aisea ua aumai ai nei pese lotu e lua, ma tuu i totonu o le, o le, o le album lea, a lea e tele o pese ia o baby, ia ma, ma, ma le isi vaega. Ia, faafetai mo le faafesili. Ia, o le, o le tulaga lea e i ai, ia, e manaia lava le fai ma mix foi lele le faaleagaga ia ma pese faaletino ia ma pese e fai lava ma avatu sina faaleagaga foi lele aua foi le ola faaleagaga. Pese vailaau foi lele e fai ma fofo e ia ua e fai ma pipii le alii. Ia, aua e lolotu foi alii le au pese. Ia la, se i tuu atu la ia Sana. Se i tuu atu la ia Sana e faaali lona manatu. Aua o lea ua, o lou manatu, ia o le manatu King A lea ua faaali, ia o lea foi ua tau mai e lava foi laua i sauniga. A lea la la avatu le manatu o Sana. A, po o ai o laua na taumafai e tuu pese lotu ia e lua i totonu o le CD. Ia, o le, o le pese lea, ia, o le pese o lo o ou, na ou tago tusi ma usu, ona e tatou te iloa, e le faapea e a, e i ai lava taimi tou te o ai foi lava, ae tou te taumafa foi lava i le tapaau i le lagi, ia, ina ua o le Alii o lo o aumai le ola ma le malosi, ia, e taumafai lava e tatou ona avatu foi lava ia le tatou loto faafetai i le Alii ma avatu se pese mo Ieova. Ia aua o la e, o Ieova lea e aumai ai le kaleni ma aumai ai foi le ola ma le malosi. Ia tau foi lava la e tatou o lo o i ai kaleni, ona avatu le viiga ma le faafetai i le Atua, aua o Ia lea e aumai ai le kaleni, lea ua mafai ai ona tatou aeae, ma mafai ai ona you know, mafai ai ona tulai mai tatou o ni tagata faapitoa mo le lalolagi. A ea, ia pei o le mea lea ua ou sui ai lenei pese ma tusi. Ia, o nisi foi lava o faki foi ua masani ai, ae o lo o mafai foi ona ou tusia ma usu faa-Samoa, ia mo le mamalu o le atunuu o Samoa. Ia, faafetai. Ia, ma lelei, a lea ua tali manino ia Sana. A, lea foi ua faailo e le auvaega, e leai sole, e lolotu foi le auvaega lea. E le pei la le auvaega lea o Eric Newbilly, a, Big E. Ua matua ua piku lava ma se falesa lea feogai ma le gā. But, ia, faatalofa atu i le tatou atunuu lea ua amata mai, a Filipo Leolai, Kalani Smith, ia, Tafa Lata o Taulelei, malo le soifua manuia, Tinui June, faafetai tele le mafuta mai i tatou polokalame, ia, ma le tatou faatalatalanoaga i lenei afiafi. Ae usi mai la lau faafofoga, ia, i le faatuga lenei ua faaigoaina Atoatoa mo Keriso. Ua uma e alofa e maliua fale Ola toto i mai Au Katoatoa o Keriso, e pei ona lagiina e le tamaitai ia Susana i le CD lona lua, CD lona lua sa. Kua o le mea na mau fiafia e faalauiloa le CD lea i le aso nei. Ma e uma atu polokalame uma alu ai mo le CD. O lea foi ua maua mo le CD ia o le tatou fai polokalame lenei afiafi. Lelei, o lea ua uma atu nei fatuga. Ae King, o le a le umi sa na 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 va mai ai le lipine lona lua ma taumafai loa e e e e e e tuufaatasi le lipine lona lua. Ia faafetai mo le faafesili. Sa o le o le o le o le CD muamua sa amata mai le tausaga lea na tea. Ia lea pei ona faaigoaina Aleipata lou itumalo. Ke iloa toatele foi o nisi ua silafiaina lea lea pese a. Ia o le e le i ai lava se umi a. Sa na ou foi atu loa i inei i Niu Sila mo le faalauiloaina o le CD muamua. Ia lea na amata ai loa ma le tuafafine le CD lona lua. Pe a ma le tasi le masina na va ai, ia matou faatasia foi lea CD i le ia e le faigofie foi le taumafaiga o le CD lua. Tuufaatasia ma le le faiga o upu ma tusiga, e le faigofie le galuega. Ia ae faafetai i le Atua o lea ua maea. Ia ae pe tasi lava le masina sa va ai, ia a o lea ua out mai le CD lua. Aua foi le taumafaiga o le taleni ina ia alu alu i luma, ia ola foi le taleni ma faaaogaina. Ia faafetai lava. Ia lelei, la la fesili, tuu se fesili ia Sana. Sana, na i ai ni ou mafaufauga e e e e alualu e faapea pe la tuu ia a ma lea lea ua lea ua faafofoga le atunuu ma maua atu foi e e faigata, e matua faigata o le taumafaiga o le ae na i ai ni ou lagona faapea ua e le lava pe ua pe ua i ai sou mafaufauga le e sili ai le tuu o le taleni pe faaauau pea. Ia, faafetai lava. Ia, e foi ia, ia taimi foi ta ke mafaufau ai foi ia, ia sili loa le taatia o sa foi le Ia, ia. Le le lava a. E foi taimi ta ke a ka gofo ma koe ma koe faalogologo le pese ia pe ua koe le pese la nga kausuga. Ia pe ua koe aumai ai se agaga foi e koe lui mai ka ika ka koe alu faaauau le taleni. A ia, ia pei la o mea ia e mafai ai aga ma koe koe aumai lo ka agaga ka ke koe fia alu koe pese ma koe pese ma koe pese o ngā lai ka ke iloa. Ia e le mafai ona aveese taleni nga ka ola mai makaika. A ia pei o le mea lea e mo'i lava lau saunoaga tele lava o taimi e kau sau ai le kaufaki. Ia ae faafetai foi le tulaga nei o lo o pēnā ona aumai ai foi le faamalosiau mo a'u i le isi taimi, ia e faapena faamalosiau mai ka tuufaatasi aua le ta faamoemoe ma mea uma lava. Ia lea lau faafetai ai foi le loto i lenei afiafi ua taunuu mai manuia mea uma. Manino lelei, a, manino lelei le faamatalaina o le tulaga o le taumafaiga ma le, e i ai le taimi e alu alu, maybe lava o tatou faiga le, e le faapea e a se tagata o le a tumau ai pea lona malosi, a, e i ai le taimi e te o te o atu e, e foi le tagata pea le tagata taalu, a, e le faapea o le a e taalu o le a e malosi lava i taimi uma. E i ai le taimi e te alu alu lava e faapea, tiga lota vae, a, ia la foi e faapea foi la le taleni o le pese. E alu alu au, lea e faamatala e lau vaega lelei. E alu alu au, au tusitusiga pese ma au mafaufauga foi lea. E ua alu alu pei ua, ua sau foi le faki. A, ia a lea, lea lava ua maua atu, ia ma le atoaga o le, o le faamoemoe. Ia, e le, o le, leaga, leaga o tamaiti, tamaiti tua, a, tamaiti Aleipata. Tamaiti Makamakani. Tamaiti e, e, O le City o Samoa. La, a, faatalofa atu ia, si au, si au aunty, faatalofa ia aunty lea Cecilia Gago, a, Tikumana, le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Soo Flower, ia, malo lava, malo lava le faatasi mai. Taisa Paulo, malo faafetai, faafetai tele le, le, le mafuta mai i lenei vaega o le tatou polokalame. Faaauauina le faalauiloaina o le tatou CD, tatou see mai le pese lona 10. Fai mai le pese lea, hot, hot, luga uiga. Se i faiga po o le a le, le a le mea ua O le hot se pusa o lona uiga o le vevela. Lona fai mai o le o le o le o le pese. Siva fa hot hot. Lona uiga matua siva. Ia matua ae atu ia vevela. Ia aoga le e aoga le musika mo le exercise siva aua ne i vaevaivai. Le uiga lena o le pese. Oh, ia lea la lou faafofoga mai, lea la la alu atu le hot, a faapea la o lea e te faafofoga mai i le tatou polokalame, po o a lava ia tulaga o feagai ma oe i lenei afiafi, po o lea e feagai oe ma gasesega, ia po o le po o fai se mea ua e tutu ai. A, lea la la alu atu le hot, migoi mai lava oe i ina i le vaega lena e te tutu i ai. A. E vaai tau sisipa mai la vaega le faamolemole o lea ua ua ia ku fanga te faaafaafa. Ae ma ae manao e ea e kauga le tatou lipine a. O le mea taua lena a. Ma lea na na faailo atu a foi pe tau faaataata atu foi le tulaga o le tatou CD. A o lea ou te vaai atu, o le i le au sisipa. Lea ua siva mai se Siliagago. Ia lea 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 kuku ai lana pe sima pe leai. Talofa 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 Lusia Filipo Leolai. Ma le mafutaga lenei afiafi Sisilia Gago Tuigamala Tinui. Aua aua o le ua pe aku le tatou pese. Toe nofo lelei i lalo, a toe usi mai ia toe faaauauina le tatou polokalame. Ia o le faaauauina o le tatou o le lipine, lipine lenei. Lea la momoli le alofaaga a le au vaega lenei. Ia ia i i foi lea i i le atunuu o ia po o tama fanau foi a le afioaga o King A ia ma le tamaitai ia Sana. Lea la momoli o le alofaaga faatalitali mai le atunuu pe pe po o le a se meaalofa i tua atu ae faapea na o alofaaga ia malilie la na o alofaaga o lea momoli atu. O le avanoa lenei e avatu e momoli atu ai alofaaga o King A ma le tamaitai Sana ia i aiga foi ma paaga o lea alaala ma papaaao i Aotearoa nei ia ma lau lagolago. Ki. Ia, faafetai lava mo le avanoa. Ia, ou te e momoli atu ou alofaaga, ia, ma le faafetai foi i le faapitoa lava le uso ia Doctor Rome Production, po o le tama o le Poselala, ia na tuufaatasia lenei faamoemoe, a, o lo o i lalo o le tatou kava o le tatou CD, a, Doctor Rome Production ma le po o le tama o le Poselala. Faafetai foi i le uso mo le galuega matagofie, tuufaatasia foi o lenei galuega. E le faigofie, e le faigofie foi le galuega a le uso. Ae viia le Alii o lo o tino mai, ia aua foi le taumafaiga ia faafiafiaina le faafofoga a le Malo o si tatou atunuu. Ia e momoli atu foi la le alofaaga foi i le uso ia ma nai uso foi o tama o Tuseilala, ia o lo o faamuli mai Samoa. Ia e momoli atu alofaaga i aiga uma lava, si ou itumalo o Aleipata, a, tamaiti o le Siti, tamaiti o le Matamatagi, ia, si ou itumalo o Aleipata e pele i lou loto, a, ia, e momoli atu alofaaga i ia, si ou tinā, i o aiga uma lava, ia aemaise ia o, o aiga o lo o faamuli mai Samoa, ia aemaise foi o nai ou aiga nei, aemaise si ou grandma i o lo o matou mafuta i Magele, ia Laupule Ahim, ia, o lo o matou mafuta nei, ia ma uso ma tuafafine, ia aemaise foi si au painipopo, ia e le mafai ona misi ia alofaaga foi i si ou, i si au foi manamea, si au pineapple. Alu lava oe, o le avanoa, o le avanoa. Ae, e momoli atu uma alofaaga, ia, e momoli foi lau faafetai i au supporters uma i nei o lo o alaala ma papaaao i nei Aukilani ma ma i nei so se itu itu e fa nei o Niu Sila a o le ia aemaise foi atunuu mamao o lo o mafai ona latou lagolagoina foi le faamoemoe si o nei tagata faatauvaa ia ma le tuafafine nei. Ia ae talitonu o se taimi o i luma tatou feiloai i le alofa ma le agalelei o Tama o le lagi, ia maua se tou soifua ma le lagi ma ae ola le auauna nei i le lona agalelei. Ia faafetai mo le avanoa. Tana. Faafetai mo le avanoa, ia ae momoli atu ia le faafetai tele lava le tele se faafetai ua uma ona avatu e tuaga nei faafetai ioe. Ia ae toe avatu lau faafetai i le Doctor Roman Production i Vaitele, Samoa Vaitele fou, ia mo le lagolago aemaise o le galuega faigata ma le fita sa feagai ai mo le tuufaatasia o lenei faamoemoe. Faafetai tele Tuagane mo le faamalosiau aemaise o lau lagolago mai maua. A faapea foi Tama Pose i Lala Band, ia faapena ona momoli atu alofaaga ma le faafetai tele mo le tou support. Faafetai foi i faafetai sili le Atua ona ua mafai ona faataunuu nei faamoemoe i lona alofa ma lona agalelei. Faafetai foi i nai matua o lo o faapea ona faapea ona totonu o lenei atunuu o Niu Sila, e faapea foi si ou tinā matua o lo o faatali mai i le fale, I love you mom. Ia faapea ia nai ou aiga uma lava o lo o i totonu o lenei atunuu o Niu Sila. Faapea foi latou uma o uo ma aumai mai, latou o fesoasoani ma faapea ona aumai le lagolago i ala i feau tusitusi, ia faapena ona faamalosiau mai. Faafetai lava ia te outou le tou lagolago mai tama fanau o Samoa. Faafetai foi i so o se falelatai lava o faalogologo mai, ia o le tatou falelatai lenei, ia o mai lagolago ai le tatou faamoemoe, ia ma sau eueu mai au ma aumai sau tālā, ia ona ia pe $5, ia ona ou alofa faamaoni laia ia te outou. Ia feiloai i lalo o Christchurch, ia faapena foi ona feiloai foi se taimi o i luma. Ia alofa tele mo outou uma lava. God bless you all. Faafetai. Ia lena, o lea ua momoli atu foi le agaga o le faafetai ia a le uso a King A ia aemaise o Sana ia i aiga uma lava ua paaga ae la foi ua tapena mai mo le lagolagoina o le faamoemoe ia ua ala ai ona afea ia laufanua o Aotearoa i lenei vaega o le tausaga. King, e le vaega lea faatalofa mai a lua. Vaega lea. Faatalofa atu foi i le teine o le Matamatagi, Mata Celestina, ia aemaise ia o Filipo Leolai. Leolai, ia o tagata uma o le Matamatagi. Leaga o kaka mai le city. Fale o kaka mai kua pe kele. Ai matua ko kele a. Matua ko kele a leaga e faigata o kaka o le city o lea e malaga mai nei. Ia, faatalofa atu, faafetai mo le mafuta mai i le polokalame foi lenei afiafi. La, a, toe lua a tatou pese, ua mafai lava ona ou taumafai e ka aku pese ia, ia ua faakeve le la uma atu lava CD ke ofo ia te outou, ia ae le vili mai se isi nei pe a uma le ata polokalame ona tau atu lea numera la vaega le faafesootai mai mo se CD, a, ki, a faapea, faapea tatou o lea e alaala ma papaaao i lenei a Aukilani, a faapea ua e manao i se CD i le aso lenei po o le afiafi lenei, uma loa avatu le numera King A ma numera sana, vili mai loa nei, alu atu ai fua le mea e le kele se piko a. Aua, aua e lelei le tatou vave ai, aua o lea o le a amatamea ia Christchurch i le faamoemoe lenei. Lea e i ai le pese lenei ua faaigoaina i lalo o le niu a. Ia, la, pese lona fa, lalo o le niu. Se i faamatala, faamatala ma faamanino le atunuu. Po o le a le uiga o lea, o lea pese ua e faaigoaina o lalo o le niu. O le pese lea i lalo o le niu. Uso le uiga o le pese, fai mai, a e manaomia se faasavilivili foi lele ua kiga lou ulu i le fafine pe kiga lou ulu i le tamaloa, alu i lalo o le niu. Nofo i lalo o le niu ma e mafuta i lalo o le niu ma tai faalogologo i le savili. Le uiga o le pese, eva mai lalo o le niu. O le lona uiga o le niu lea e tali i ou manaoga ma ou faafitauli. Le malu o le sau mai le niu, lalo o le niu. Lea la vaai mafaufau ma ka ua tau ia i lalo o le niu. O a faafitauli ma faigata e oo mai le olaga. Uiga e sue lava le niu, a faapea a faapea la e mamao i fea le mea la e tu ai ae leai se niu, lona uiga e sue lava la lalo o le niu. Uso mai ana faafofoga le atunuu. Ia, o le faatuga lena faaigoaina o lalo o le niu i le lipine lona lua lenei o le King A, ia, ma le toafine ia Sweet Sana, a o i ai le tatou polokalame lenei afiafi. Faatalofa atu ia Helana Afoa, ia le foi toe soso mai ka fiola, ke le fiu a. Ke fia siva pe ke pe ona tāua. A. Ue mai. Io la vai vai le siva me se sidia. Na ka kua la lo ni ma le siva se sidia. Te ku pa ba tala fa tu le fa fia so flower. Ia o le usa faatalofa atu le usa Wesley ne mio se waluga mafuta mai Wellington le afiafi ina atu lea a tafa o tau tau lelei le usa Niko Api le o mafuta mai le tatou polokalame lenei afiafi. Ia e mo i latou o lea faatoa maua mai tatou faasalalauga o lea ua lamalama faaiu le tatou polokalame faalauiloaina ia o le lipine lona lua lenei ia o le uso ia King A ma le tofine ia Sotsana. Ia aua lava le agai i luma o le musika, fifi mea ka mai ke le matamatagi, ga o luga lalo, luga lalo, ia ma le siva silia, le foi ua uma siva mai tinui. Faatalofa atu ia taliga fialogo, faatalofa atu i lenei afiafi. Ia sorry, ale le vai le aka, vai le aka ma ro chapa mua le mele. Sorry. Talofa atu ia se uso Samoa, Ioane Samoa, mafuta mai Wellington. Ia o Mei, Mei le itu, faatalofa atu lenei afiafi, malo lava faafetai le mafuta mai. Ia a o lea o le a faaauauina pea tatou a, le a taumafai lava e faaauauina tatou polokalame. Malo silafia le atunuu a. E uma le tatou polokalame ona tau atu lea ia o le numera a King A ia ma le numera a Susana. Ia aua lava ia le atunuu foi le manaomia so tatou CD. Leai le CD ku ia, na le pau lava le CD ku ia, uma ai foi la ia, uma la ia o tatou ma le ma le tatou ma le tatou polokalame. A o le le la faaauauina. A le faaauauina le tatou polokalame. Ia i faalauiloaina o pese nei, vaai matua koulaki ia. Le matua tualati a le atunuu. A o lea ua la uma le a pese 15 ia ka ka. Sorry ke o sorry. Ke ia ae e le isi pese lea ua ke mana'o e e a foi. Oi, faafetai Iesu, faafetai Iesu. A, le isi pese, le isi pese o le pese lotu lea le i totonu i, ia, lea ua faaigoaina faafetai Iesu. A, sana se i tia mai sau, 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 sau lagona i le faatuga lenei ma, ma ua ala ai ona, ona e faafetai ai Iesu. Ia, faafetai lava. O le pese lena sa tusia ina tuagane a King A. Ia, o lona foi ia lagona faafetai foi o ia ia i le taleni foi ua aumai e le Atua. Ia, o le faafetai lava lena e tasi o lo o i ai foi lou loto, a, o le faafetai lava lena, faafetai i le Atua i le taleni, faafetai i aiga lagolago, faafetai foi i le tele o au uo ma au memae o lo o faapena ona aumai latou feau tusitusia. Ia, e faapena ona faamalosiau ai ia i maua, ia, alofa tele mo outou, faafetai. King, e leai sau tala e fai ia Iesu koe i le le faatuga. Faafetai lava mo le avanoa. O le pese nei, o le CD atoa nei, o le pese muamua lea na muamua ou tusia o le, o le, o le CD atoa nei, CD 2. Pese nei ma o le pese muamua foi lea na muamua ou pueina. O le CD lea, faafetai Iesu, ona o le lagona na oo ia te au, e tau ana ave le viiga i le Atua. Faafetai mo le taleni. O le uiga o le pese lele, faafetai Iesu mo le taleni. Ua ia foai mai. Na ala ai na ou tusia le pese lea. Faaigoaina faafetai Iesu. Ai o lena, o ina tou te faafofoga mai manino nei le le uiga o le tulaga ma lai, ma e leai lava ma se isi o tatou foi le ga laifua alu foi galuega a. E tatau lava ona e malaifua mai le taeao, ia ave lau lau faafetai i le Atua. A, e tusa ai foi le ola ma le malosi o le e foaiina mai ma le ea o lo o tatou manavaina. Lea la e faapea foi la manatu o le aupipese, lea ia ia le uso a King A, ia lea na ia tusia le pese lenei, lea e faafetai ai ia Iesu mo le taleni lea ua agavaa ai, ia, ma agai ai i luma le tulaga e pei ona toatele nisi o alo ma pese o le atunuu, ia lea ua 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 faapenei ia ka ua ua pei ua i luga ai ka miti o le matamatagi. Uso mai lau faafofoga, le faatuga lena ua faaigoaina faafetai Iesu o lo o i totonu o le tatou lipine lona lua lenei. mai le tamaloa King A. Ia i lenei afiafi. Toe faatalofa atu le atunuu. Ia lea lava e mafuta mai le tatou polokalame ma le tatou faatauta. Sole, vaavaai alii ia outou alii sole nei fai le polokalame a la pe a la kigaina ifo ai ia outou alii. Faatalofa atu uso ia Niko, ia uso Api, o Repa, Eric, Erickson, Malei and Siale, onosai faatalofa atu uso, faafetai le mafuta mai. Ia, o le uso lea ia Malei, o le e se tasi lea o uso o lea e faia le polokalame i lalo i Christchurch, ma faamoemoega i lalo o Christchurch, ia o le uso lea ia Malei, ia ma le faletua foi ia Siale Onosai. Ia na, faatalofa atu ia Malei, malo le soifua manuia, malo foi le onosai i tiute ma galuega o lenei vaiaso. O lea ua aso Faraile, pule a oe pe tasi pe lua pe tolu. Ia, aua e liko ina inu foi ina le tasi tasi a lua, lua lua a tolu, ia tolu tolu a pusa loa. Pusa loa. Ae e faamalulu atu le atunuu, lea ua faalauiloa atu le tatou CD, finagalo malilie, leaga e tasi le CD le mafai ona sau i tua mo le tatou faalauiloa i lenei afiafi. O le tasi foi la lea, na o le toatasi lava le tagata e mafai ona alu i tua, ae finagalo malie. Le isi mea o le a soona fai ai fua ita, o lea e fai atu le tatou polokalame, ia aua le faalauiloaina o le lipine lona lua lenei, ia a le uso ia King A, ia a o le i faamaeaina le tatou polokalame. Ia, ou te iloa ua latalata ina maea le tatou taimi, o lea ua toeitiiti ai itula le tatou polokalame, ua manaia, o tele le atunuu, ia lea foi ua faafofoga mai ma o latou silafia, ia le tulaga o le a i ai le faamoemoe, o le amatamea i lalo i Christchurch i Kamike Mafuie, ia ae taualuga mai ia Kamike o le Lauvi, luga i nei Aukilani. Ae avatu ia lenei avanoa, ia a o le i faamateina le tatou polokalame, ia e momoli ai ia le agaga o le faafetai ia i nisi foi o i latou uma na fesoasoani, o ai latou na soosootauau atu foi i le tulaga o le taumafaiga o le faamoemoe. Ia le gata i lea, se taimi aumai ia le numera, lea na aumai o le numera i i, e mafai foi ona faailo atu i le atunuu, e mafai ona valaau atu ia te oulua, ia mo i latou e manaomia se CD, aua lau tala sao lava lea fai atu, na o le alu atu o le numera, vaai la lea, ua ia mea, ae mautinoa, toatele lava Ausetalia ma Amerika. Tusa la la oti le fia maua CD, ae matua mamao lava le mea lea, ia onosai ia faamolemole Ausetalia, sau se taimi, ia e i ai se isi o lau vaega ia e oo atu i Ausetalia, ia pe fetaui lava le oo atu ae sau loa i tua ma le lipine tolu. King, ia, e sau, ia, ma tulaga uma, ma tulaga uma na i ai, o aso ma, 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 ma faamoemoe, ia, o le a fai e oo ma tulaga uma ma, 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 vaega o Christchurch, ia, aemaise o Aukilani nei, ia, o le a faapea ona faalauiloaina ai le CD ma tatala aloaia ai, ia, a ona afifio mai foi lea o le atunuu foi nei e lagolago i ai ma faaali le latou support i le tulaga o le, o le faamoemoe. Ia, faafetai lava mo le avanoa. Ia, ou te talitonu o le, o le faamoemoega lea o le aso 29 o le masina nei o Setema 2018, ia o le a faataunuuina ai le faamoemoe i Christchurch. O le tulaga foi o le tatou CD, ia, masalo ma te taunuu i le aso Gafua i le a sau nei, le aso 17, le aso Gafua lea o le a sau nei i Christchurch, ona a faapea e te manaomia CD, ona e valaau mai lea ia maua, ia o le a maua le CD i le taimi ma te taunuu atu ai i Christchurch, ia ma e mafai foi ona faalauiloa atu i nisi foi o i luga o le tatou Facebook i le mea o le address ia ma numera uma e maua ai maua i lalo i Christchurch, ia aua se CD pe a faapea e te manaomia CD mo i tatou ia i lalo i latou ia i lalo i Christchurch. O le a uma faasalau atu i luma o le Facebook ia le tulaga foi o le address ia ma numera telefoni ia e pe a faapea e te manaomia CD ia ae mo lenei taimi ou te faafetai lava i ia toe faafetai foi i le uso ia Taulomu ia galuega Tama Koseilala ia ma nai uso foi na matou galue faatasi i taumafaiga o lenei galuega ia ua ana le seanoa foi i outou le uso ia e le mafai ona faataunuuina lenei faamoemoe, ia aemaise foi le faafetai foi i le tuafafine nei ia Osana, ia le soosootauau mai foi aua foi le taumafaiga o le taleni. Ia ae e muamua lava, ia faafetai i le Tama Faalelalagi ona o nei mea uma lea ua tino mai, ia ua tatou aeae ai foi i lenei vaitaimi. Ia ou te momoli foi le agaga faafetai, le mafai ona faagaloina le susuga ia Mister Gago o KB ia ma le faletua foi tusa ai foi ma le alaleo mafai ona faaaogaina lenei foi auauna vaivai ma tofine e fai foi ona faalauiloa atu le CD ia ma le taumafaiga foi o matou nei le fanau. Ia, ae faapitoa foi lau faafetai ia te oe le uso DJ Big Ace, the king of the everything. Faafetai le uso mo le polokalame matagofie lenei afiafi. Ou te iloa ua faamalieina i tatou uma, ia a faapea e i ai se upu ua sala po o se gagana foi, ia malo ave i fale i outou finagalo. Ia ae faamanuia le Alii ia outou faafofoga, ia faamanuia le Alii ia outou uma lava, ia ae ola matou nei i le alofa ma le agalelei o le Alii. Ia faafetai ma soifua ia. Sala. Ia, faafetai lava, faafetai tele lava i ia i latou mafai ona avea lenei taimi faaavanoa e faalogologo mai ai, ia ma faapea foi ona tou faamalosiau mai e ala i tou feau tusitusia. Ia faafetai lava faapea foi outou ma ma faamalosiau po o faamanuiaga foi ia te i maua. Faafetai foi i le ofisa nei mo le taimi ma le avanoa matagofie ua mafai ona ma omai maua tagata faatauvaa, ia e faapea foi ona faalauiloa atu pe ia le faamoemoe foi o alo ma fanau foi mai Samoa. Faafetai foi i si o tatou aiga uma lava po o si o tatou atunuu le au Samoa uma o lo o alaala ma papaaao i luga nei i Aukilani nei Niu Sila. Ia faafetai foi i le tou agalelei ma le tou alolofa i so o se mea. Faafetai foi i ou aiga, faafetai foi i le Dr. Rome Production, faafetai Taupou Seilala, ia alofa tele ma outou uma lava nai ou tuagane. Ia faafetai foi i si ou tinā, faamuli mai le fale, alofa tele mo oe ma ia ke loa la e makamaka mai, ia alofa tele mo oe faapea ia si ou aiga uma lava. Ia faafetai tele lena, ia faamanuia le Atua i fuafuaga o Turn nei afiafi, ia maua pea i tatou ia le le manuia, ia faapea foi ia maua foi e tatou le le malosi, ia aua galuega ma feau ma tiute o lo o feagai ai, ae ia alofagia ia faapena ona tatou mafuta ma tatou feiloai ai i lea aso ua apoina mo le faamoemoe. Ia, see you there. God bless you all. Ae ala la, faafofoga le tatou atunuu, ia le tulaga e pei ona i ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia a le lau vaega e text mai, e mafai lava ona toe tā atu se toe request mai le isi faatuga matagofie lava lea. Lona uiga, e atagia mai i le tau, le matuai lelei atoatoa. O le tulaga o le faamoemoe lenei a le a le uso ia King A ma le afine Sana. A lea na ona a o le i faaiuina le tatou polokalame, ia e muamua ona momoli foi le agaga o le faafetai ia ia King A ma le toafine, ia e le gata i lea o le faletua o le uso ia King, ia mo le avanoa foi ua mafai ona asiasi mai ai ma afio le tatou alaleo nei, ia aua lava le faalauiloaina o le lipine lona lua lelei ma le latou mafaiga, ia o tulaga i taleni tau musika. A o lea o le a tā atu le tatou pese lenei ia lona lima, We love you mom. Ia e alofa atu ai foi le tatou polokalame i tinā uma lava si o tatou atunuu, ae sili tinā o lo o mafuta ma le tatou polokalame lenei afiafi. A maea la le faatuga lenei mo tinā, ia ona taualuga ai lea i le faatuga ua faaigoaina Aleipata lou itumalo, ia ma faamaeaina le tatou polokalame lenei afiafi. Uso mai lau faafofoga i le faatuga lena, We love you mom. Ia momoli alofa o le tatou polokalame i tinā uma lava ma paaga o le tatou polokalame ina ua maua le avanoa e maimoa mai i lenei vaega le afiafi. Hey y'all, I dedicate this song to my lovely, beautiful mom. You are my heart, you are my soul, you are my everything. Faafetai mo mea uma, Mom. God bless you. We love you forever. From your son, King A and Evo. Usi mai o lau faafofoga ai se i fai atu mai o mau omaoga E momoli atu mai o alofaaga Isi o tinā pele lava i ou agaga I lau tausiga ma lau puipuiga Sa e tau ave ave i na masina Sa e faafailele i tai o alofi Sa e apusi ma tausi au i aso uma E te tulima'i lava i luma e savali Pe afai ua e vaai ua maua le tino ma'i Sa e tatau ma e galue tonu. faamatala, na e faaopo ma e faalavalava, na e faainu ia te a'u mafutaga. Faafetai tena i lou titi vai tama. Tina oe se pele tautele, na e tausi a'u ma le vaapele, na e sasa faatino a se lumanai lelei. Ia aua le ola faaloaloa Faafetai le tumu se tina pele, lenei ua ou sofia i maomalie, misia lava pea i le tatou mafutaga. A o i tina lusa pai i lua lima, e mitamita ai nei o lou agaga, ni matua lelei faafena o maua, tina ua sili o i loo mea uma, te fai mea lelei ma e tausi aiga, ua manuia ai o si au whanau, i o aao lelei ma lou finafina, ia manuia ona maua lou malosi, lelei lalolagi ua tatou i ai. Tina e pele o yo mātou agaga. Alofaʻaga mo oe e uma mau. Ia faamanuia le Atua ia te oe. Ia maua pea lou malosi. God bless you. We love you. Alofaʻaga mo oe le tina pele. We love you, Mom. Ia mai le lipine lona lua lena lea na faalauiloaina lenei afiafi ia i le tatou polokalame. King A and Sweet Sana Volume 2. Maua foi ma le CD muamua. Ia, o lea foi e maua ma le CD, o lea ua toe fai mai kopi o le tatou CD muamua. Ia, matua, CD muamua lea, ia, ma le CD lona lua lenei. Ia, o lea ua toe mafai ona toe fai mai le CD lona lua, a CD muamua. Ona e toatele nisi o le atunuu lea e valaau mai ma talosagaina ia le tulaga o le CD muamua. Lea la ua uma ona toe fai mai kopi o tatou CD muamua. Ia, ma le tatou CD fou lea ua i ai. Ae o tatou see atu le faatalofa i nisi o le atunuu, lea lava la a pei na kigaina vaai mai na ua maua le CD. Se ke ofo ia ki oukou ua nisi o le kou faapena. Faakau lau CD. Lea foi e faakau lau CD. Ia, te faatalofa atu i le kile le po feli me ngau. Ka ku polokalame foi ai so so. Ba ia piki maranga mo KP. Ia, ia, ia. Ia kile po fe me la le le fai la tina ngi ia. Faatalofa atu ia KP. Ia ma Lucia Eric. Eric Newbilly aka Piki Brother. Ia lea ua i laufanua o Aotearoa. E le mafuta ma tatou polokalame, faafetai tele, faafetai tele. Ia tau sasami pea oulua, tau sasami pea oulua, lea e sa afaina. Ia o lea e sologa lelei le matou polokalame i lenei afiafi. Toe faatalofa atu i le uso ia Niko, Niko Tuisapi. Ia faatalofa, faafetai tele lea uso le mafuta mai. Ia talitonu foi ua faamalieina le faafofoga o le tatou atunuu ia tulaga e pei ona i ai le tatou polokalame, le faalauiloaina o le tatou lipine lenei. Vera, faatalofa atu i lenei afiafi Kalani Smith. Ia o le uso pele i lou loto ma lou agaga. Filipo Leolai. Faatalofa foi i le uso ia Eric Pese o lo o mafuta mai i Amelika. Ia, talofa uso. Ia, ou te, e i ai le mea ua galo ia te au, a, o nai ou uso lea e faafetai i le uso ia Siulai, a, Siulai Faapo, o lo o Ausetalia. O ia sa design ina le CD, le design lea i le cover o le CD, o le uso lea ia Siulai o lo o i Ausetalia. Ia na design ina le cover o le CD. Faafetai uso mo le galuega. Faafetai mo le lou fai uso, lou fai tofine ia te i maua. Faafetai mo le galuega matagofie, lou tuufaatasia lenei cover. Ia ou te faafetai foi i le tama foi ia Vilielu. Ia o lea sa feagai ma le faiga o kopi ma le tuufaatasia atoa o le tatou CD. Ia o le tama foi lea ua lauiloa foi i mea tau musika, ia ma le Vision Production o le tama ia Vilieu. Ia faafetai mo le galuega matagofie. Ia faamanuia le Atua i le galuega, ia aemaise foi le fesoasoani mai foi ia te i matou le fanau. Ia faafetai lava. Ia faamanuia le Atua ia outou uma lava o lo o mafai ona mafuta mai. Faafetai i le tou lagolago ma le tou support. Ae faamanuia le Atua ia te outou uma lava. Faafetai. Ae lena, o le atoaga lena o le tatou polokalame. Sa faatalofa atu la ia Enosa Lealiifano, ia o Anna Siliako, faafetai tele ia le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei afiafi ma le faalauiloaina o le tatou lipine lona lua lenei, lea ua i ai le taumafaiga a le uso a King A, ia aemaise le tafine a Sana. O le a taualuga le tatou polokalame mo le faalauiloaina o le tatou CD mo lona lua lenei, ia i le mai le CD lona muamua, o lea na ata atu le fatuga lenei ua faaigoaina Aleipata lou itumalo. Ia taualuga ai foi ma faavaeina le tatou polokalame mo le faalauiloaina o le tatou CD. Manatua le atunuu faafesootai le uso ia King A Albert Tiatia, Ahim Tiatia i luga o le Facebook. Ia o lena o lo o maua ai le fesootai ai le uso ia King A, maua ai le tulaga o le a i ai le faatamoeega ia ma le faatauina o le tatou lipine. Ae o lea o le a faata atu le faatuga lenei, Aleipata uma o lea e faafofoga mai le tatou polokalame, ia tulai mai, saasaa mai, ia aua lau lagolago i alo ma fanau o le itumalo, lea ua tapena mo le talanoa o le faamoemoe lona lua, ia i lenei foi vaega o le tausaga. Faasilasilaga mo i latou e sauni malaga atu mo le itumalo Aleipata. E au sauni le tatou pasi mulimuli. Tuua Apia le 1 minute tea le 5. Tagu i Aleipata i le 2 minute tea le 5 mo le afiafi nei. Faafetai. E va mai ngā ia ua Aleipata lou itumalo. E matagofie lava i le tafao, Si ona ea le masalosalo, Si ona lau fanua lanu tio ata, E si omia e le sami i lagi e. Sao ai le, sao ai le laulau nuku i CD. So te kaunga te CD te vaega te so. Ke le te po la me kuenga pepese te vaega te te kaunga te whakunga. Ae laku na mara pasia ko inga inga ya oka. Ae ma lau nuku a le sikamane kau ati lau. Tol, te o ke te puki kada oko tol. Le matamatangi o lona igoa, Ua lauiloa i le atu Samoa. Ua fai le maomitagitaga, E pele oe si o'u nei agaga. Aleipata lou itumalo, Te faapelepele i lou loto, Le muna o fanau, E le Oh my, oh my, city to oh, oh my, oh my, city to. Viti Lalomanu. Ai pia e vai se motu tūtasi, la mua ai o o tumu e palalagi. Tele musia sui o le manu Samoa, na na tupunga atu ia le pata. Wa pai ma ave koe le lalolagi atoa, aua se ai mo oe Samoa. Su'e la Facebook i le Messenger, ai se sena ku foliga o lou itumalo i mafagafaga i lou fatu Aleipata uma matou fiafia tele le musika fou Tama le maua o nofonofo pagumuga Mamo'o mai kulisi i le mamalo loko i fale Le se aufalega mea ia e faasale ai ma lou vale O mea o le milika ia e te maua i Aleipata O internet uma aiga e ola update uma tagata. Oh my, oh my, city to oh my, oh my, city to oh my, oh my, city to Aleipata lou itumalo. Aleipata si o'u nuu moni na ola ai ma lelei na lalagi gana na pe malosi o le tsunami e le mafai lava na ave se alo na matalaki ia na fanua na na mata na na matasi me mafai tonu na fagaloina le tautua na ia le pasi le pasi le stop le pasi vavae le pasi kia e ma le pasi palangi e agai uma i le matagitagi le sitiga o Samoa e tumotumo i palalagi Police palangi police meo o le fia o kaya sabia le ana musa e le gata polisi au aoga polisi vai suli si ou lau mua le festa lea i le atu Samoa o Aleipata si ona igoa T.O.P. e mamailoa. Oh my, oh my, city to oh my, oh my, city to oh my, oh my, city to oh Aleipata lou itumalo. Aleipata lou itumalo, malo le faatuga lena e pei ona taualuga ai le faalauiloaina o le tatou lipine ia i lenei vaega o le afiafi. Talitonu e i ai manatu o lea foi ua oo mai ma le taimi taualuga ai mo se tautua ma oe le atunuu e tusa ai ma le tatou polokalame lenei e pei ona masani i afiafi o takitasi. Le drive time ia po o le faafiafiaga mo le manava galuega. Momoli atu le agaga o le faafetai i le lautele ma le paia o si o tatou atunuu, maua foi le avanoa e maimoa mai ai ia ma faafofoga mai i le tulaga e pei ona i ai le tatou polokalame, ia aemaise o le faalauiloaina o le CD a le uso a King A Masana ia i lenei vaega o le afiafi. Sa matou upu ma se gagana ua le tautamalii o paopapa i lau faafofoga, ia upu masani a le atunuu, matou te matua atu ia te outou ia ma le tatou galuega ia lenei afiafi. E i ai foi le manatu ua faamalieina la outou faafofoga ia i le tulaga na i ai le tatou polokalame lenei afiafi. Ia, tatou lena, toe maua se isi a tatou polokalame matagofie faapenei ia, i le vaiaso fou, ia, a o lenei vaega o le afiafi, manuia tele le faigamalologa o tapena ai le atunuu, ia, tatou toe feiloai i se taimi o i luma. Manuia tele ia le agai atu ma fuafuaga o lenei weekend. Na taualuga le tatou polokalame i le faatuga lenei mai le CD a lona lua lenei a King A ma le Tofine Asana ma le faatuga ua faaigoaina We Love You Mom. Ia toe aualofa ai ia i tinā uma lava o le tatou polokalame. Ia amata atu ia Mala, Mala Teresa, ia Ilala. Ia, toe alofa atu ai. Ia, e tinā uma lava e maua le avanoa e mafuta mai le tatou polokalame. E le gata i lea o tinā uma lava o le lalolagi lea maua mai tatou faasalalauga. Ia ma le tatou polokalame. E le gata i lea, paaga uma lava. Faafetai tele, faafetai. Tatou toe feiloai i se taimi o luma o lenei vaega o le afiafi. Faasoifua ia. Hey y'all, I dedicate this song to my lovely, beautiful mom. You are my heart, you are my soul, you are my everything. Faafetai mo mea uma, Mom. God bless you. We love you forever. From your son, King A and Ebo. Usi mai e lau faafofoga ai se i fai atu mai o maomaoga e momoli atu mai alofaga sisi o tinā pele lava lou agaga i lau tausiga ma lau puipuiga sa e tauave ave i na masi. vaai o maua le tino mai. Sa e tatama e ngā mua tona wai. Sa e ke lau le ai se wha vai vai. O le tela lona lava le mapanga kana i o le whakati na e le mataina whamatala. Na e wha o kuma e wha lava lava. Na e wha inu ia te aku mapanga. Whaawhitai tina i o titi vai tapa. Tina o e se pehina tautele. Na e tusi au ma le vaapele. Na e sasa faatino o se lumana lele. Ia aua le uka whalolo tele. Whawhitai le tumo se tina melele. Le niwa o se ia ina o mali. Le sia lana wheri tato mafutanga. A o tina kusa pai i lua lima. E mita mita ai nei o lo ua hanga. Ni mātua le lei ka awhena o mai. Tina ua sili o ilo o ia uma. Te whanau le lima e tausi ai. O mai e ai o si au whanau. I o a au le lima o Ia manu ia uma na o lo malosi. Le lei lai mani ua tātou i ai. Tina e pele o yo mātua ngala. Alofa anga mo oe le uma mau. Ia whaamanuia le Atua ia te oe. Ia maua pea lou malosi. God bless you. We love you.